Kei hi Mangminthang Haokip, Gambih Choir Director, Gambih number 17 Choir Director kahi in, hiche ho hi ka koma ding ho hi le, amahon Gambih Choir hin ahinla, tuchung Kultup Baptist Church in 75 lhinna Platinum Jubilee amanna dinga, Jubilee Choir dinga kouna kanei jiuva tuna hi kigotna kanei u ahin, tulha date 9 a pat a chu choir ho hin hiche Jubilee a dinga kigotna kanei u ahitai. La hi sagi kahin simdoh uvin, kahin jildoh uvin. Tua hi jinga dinga rehearsal kabol pet u ahi. Nangni hung jih in. Nangni hung jih in anom chom e. Nangni hung jih in anom chom e. Nangni hung jih in anom chom e. Jesun eiho eilungset e. Nangho hung jih in. Nangho hung jih in anom chom e. Nangho hung jih in anom chom e. Nangho hung jih in anom chom e. Jesun eiho eilungset e. Sapang gala kon kihinsona ding, pu le pa ten bulpi ana kai, bultup vang khoti na hin ching u. 1946 in Christa houbung ana tungdoh uvin. Tunin kum 70 lenga Platinum Jubilee ni dau ahung sot tai. Keiho Pathen jenga kingai kahiuve. Imacha neisuling lou ding, Pakai na tamsin sana khopi, kahung na vin neipui jing u. Tuni hi Jubilee a dinga lhunkim nikho, 12 January ahi toh lhona, khosunga mi jousen ama ama in mai cheh, ama ama leitol cheh, akitheh theng phat na ahi, tuni jingkah ahi. Hiche hi Haosapi hi in, chulai a vohcha gancha hi Haosapi le insung mite in Jubilee a dinga kumbul a pat a ahin vah u ahi in, tuni nikho hi Jubilee a dinga hung kithet ding ahitan, hijeh chun kum lhung keiya hin buipi a hin vah Haosapi le insung mite chunga kipa thu ahung kisei in, chutoh lhon in mailam a jong hin agamsung u, akhosung u, houbung sung, chule a insung uva hin Pathen phattheibohna chang jing tauhen. Hichea vohcha hi Kultuh houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga Pa Thanglet le Ni Lamting amani in ahin vah lhon ahi e. Chutoh lhon a tuni hi gancha tha ni, lhunkim ni hi toh lhon a, hiche hi tuni a hi hung kithat ding ahitai. Ama hi Pa Kampu hi in, Pa Kampu le insung mite jong hin Jubilee a dinga vohcha lentah khat eivahdoh piu ahin. Ahin hiche hi committee ho hin deisah dungjuiya tuni nikho hi tha nailou ding, jing le thai le tha ding tin hijongle, Pa Kampu le insung mite hon kum lhung keiya Jubilee a dinga vohcha khat lentah hin vahdoh peh jiuvin achung uva kipa thu ahung kiseiyin, amaho jalin Pathen thangvah uvin, hijeh chun Pathen in insung uva phatthei boh jing tauhen. Hichea bong hi Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga Pa Jamngam ama le insung mite hin dangka 30,000 ahin todoh uva, chule Haosa Village Authority hon dangka 30,000 ahin todoh uva, Jubilee a dinga hiche bong hi kicho ahi. Hijeh chun hitobanga thilpha hin bol a, anei agou sum le pai hin todoh a, Jubilee lolhin theina dinga hung pang insung mi ho le khosunga Pathen phattheibohna chang jing tahen. Chulai hi Jubilee a dinga sabolna ding muna kisem ahin, chutoh lhona chu laiya ding party ho jouse hin sabol ding, sasem dinga hung kigodoh cheh hitauve. Kipa me party ho nabonchauvin, kipah tah a sasem ding sabol dinga nahung kondoh jiuvin, Jubilee Committee ho nachung cheh uva kakipanau kahin phongdoh uve. Hilaiya vohcha hi kul a kilap tapon, ni kiteh lih man ta jongle, Pa Lamsat le insung mite hon Jubilee a dinga kum bul a pat a kum lhung keiya ahin boipi uva ahin vah u ahin, hijeh chun tuni hi Jubilee lhunkim ni hi toh lhona ganthana hung kinei ahitan. Hitobanga ngailutna neitah a Jubilee a dinga kum lhung keiya vohcha hin vah Pa Lamsat le insung mite chunga committee in kakipanau kahin phongin, amaho jalin Pathen thangvahna ipeuvin, chule tumai lama jong a insung uva Pathen phattheibohna chang jing tauhen ti chu kahin seidoh nom ahi. Jubilee a dinga vohcha hiche hi ali channa ahin, akithat ho lah a pate hon, gollhang hon ahin putauvin, kipapi um lheh jengin ahi. Hiche vohcha hi tuni jingkah a kithat lah a ali channa ahin, Pu Sonpao le insung mite in kum lhung keiya Platinum Jubilee lolhin theina dinga ahin vah u ahin, hijeh chun Pu Sonpao le insung miten hitobanga program ho lolhin theina dinga ahin boipiu toh lhonin, achung uva kipa thu ahung kiseijin, mailama jong a insung uva hin Pathen phattheina le vangbohna chang jing tauhen. Kipa umin, tua hi keiho hin Jubilee a dinga hotel khat ana kigongin, hiche a dia chu thil man ho hi manager pa hin ahet lou atam jeh a chu thil list ho hi aman hi kahin jihdoh uva. Chule, chulai a Pa Pau hin latrine ho, alou a le numei pasal a um jeh a chu alang langa tah ding hi, likhu lampi ahilou a le hall mun, chunglang jutna, noilang jutna ti ho hi hitia hi kajih uva kakiseimo lai tau ahi e. Ama hi la gollhang Hegen. Tu chunga dinga sound langa mopo. Kei toh kitho ding kahin, lang ama hoi le. Aningpi na hoi la gollhang Lunthang, ushers langa lamkai khat nahi e. Ama Pa Pau hi le Mulin a kona hung ahin, masanga kultu ana cheng, ana seilen ahin na. Tua hi Mulin a ama thil jih thim a thim he ma hi. Hijeh chun tunia kithopi dinga kakou a. Keini kahung kitho un ahin. Ajo teng le che kichai teng le, noilang song muna ho, janlhah in thermocol ho kah lhonin, number ho kah lhonin chu chu tahdohna, mamana hung kinei hintin, song mun decoration ho kahin bol diu ahi ti chu kahin hetsah ahi. Le kipa min, kei hi kamin Letminlen Haokip. Tukum Platinum Jubilee a dinga hi Recording Secretary kahi e, kakipah e. Hilai hi tuchung Jubilee Choir ho bu kakihon nau ahin, hiche office hi nungah ho lhunna ahin, gollhang ho hitile, in chom khat a kalhun khom u ahin, tu jingkah lhun kim chan a hi, hilai mun a hi bu kakihon u ahin, hilai a kaloi ho hitile, mess langa mopu ho ahiuvin. Tunia pat a hi camp langa lhung ding kahi tauvin, hilai kahung kimanchah nau hi lunghel a um lheh jingin. Hiche hi ka mess commander pau ahi. Hilanga tou khu tile, ka mess commander pau min hitile Gollhang Helen na. Chule langa tou pa khu tile, Kultu Vangkho dinga youth chairman pu ahi. Chule ama hi amin Manglal ahin, tutua Gambih number 17 youth department a hi chairman ahi. Chule hilanga Thinggoi pa khu, ama hi amel jong ahoiyin, la them tah jong ahin, Chassad na khu, Chassad Baptist Church a khu la hil a pang ahi. Chule langa nungah melhoinu khu tile, Maokot Vangkho a kona ahin, ama jong hi tuchunga lasah lama kineppi um tah ahi. Kei hitile kamin Lhunminlen Touthang, Centre Church Chassad na kon kahin, tuchung Jubilee Choir a dinga hi choir member khat kahi e, kakipah e. Tu jingkah hi vohsa me ahi. Chule insung langa jong khun metam jong ahon uvin, dal jong ahon uvin, hiche hitile atuipi na kanei u, vohsa ahi. Janhia, Makujou langa mun khat na gari gate ko a hung ho sese chu an kaneh jou uvin, Kultu hi pung 5 vel a kaga lhung uvin. Hijeh chun bu kaneh uvin, chulai in hi Kultu khosung ahitan, chulai in hi le keima in ahin. Hiche Jubilee a dinga lhunna dinga kasah mong mong chu ahin. Hijeh chun tuni laiya che jouse chu chulai hin kageh uvin, neh le don kakibol uvin, tujan jong nomtah in kaimu uvin, tua kakitho kit uva, jing an ja an, honna, nehna, donna, gena ding mong mong kasah ahi toh kilhonin, tuhin anite hovin an abol kit tauvin. Hichea lhung sese hi family gup, family gate, in gate hi kachedoh uva, chulai a hi ateh atonga, alhunga gentheina la nopna hijongle umkhom dinga hi tuchung Jubilee a hi Kultu jona che kahiuve. Tu jingkah kameu hi sakhi sa le bal le ankam kakihon uve. Anite ho sese hi cook ahiuve. Ani Hatboi. Hilanga tou khu ani Hatboi hin. Hichea alailha hi ani Lalamu ahin. Chea laiya tou hi ani Paonem ahi. Adang ho sese le kachate, katute ho jouse ahiuvin. Kultu hi nom asa mama uvin, London che abang jeng uvin. Akipah thei lheh jeng uvin. Hichea tou hi ahile Nengcha ahin, ama insunga minu ahin. Hichea tou khu ahile kamounu, kamounu atahpen nu ahi e. Chukit le, amin chu ong, Neikhonem ahi e. Chukit le chea chaphan hin kidop hi ahi e. Hichea tua hi Kultu khopi a hi tuni lhunkim nia hi keiho hi mi lamto dinga ready a um gam kahi tauve ti jong chu kahin phondoh kit e. Tua chulanga hung lut ding ho jong hi janhi a Lamka langa pat na chulai a Jubilee a dinga kahin kilhonpi ho, ka u te, ka pu te, chukit le kajipa jong ajao e. Tua hung lut se, chukit le chea hung lut ding pa hi Kultu, tu le tua inpi pa Kultu Jamkholun, ka upa u ahi e. Nakho ga dam tong o. Ama hi. Chuchu tua laiya lhung sese kahiuve, tua hi Kultu haosapu in ihung vetlhah u ahi, inspection ihung bol u ahin. Ana phatna uvam, ase abal apha, ana neh u nadon u tuinam ti velha hung hen tua hi kakihou diu ahi nalai e. Kultuh Jubilee, kum 75 lhinna Platinum Jubilee a hi, Lamka langa konin sopi ijat ham khat jong kalsonna kanei uvin. Chule hiche lai insung Pa Thangbem te in ahin, chanu te ho kahi uvin, chule cameraman pa ahin, speaker ding pa ahin, insung mite tampi kakisuto uvin. Tutah jong hin an neh khomna kanei uvin. Thinglhang gam hahsa ahi jeh in, tui ima ahah in ahile, chule chapang hon jong thanopna anei jeh uvin, kong ima ana louva ipu ipa chonna ahilouleh an ana nehna jeh, motna kakisah nauva, kipah le thanom tah a an kaneh u ahi e. Tua hi speaker pa ahin, ama hi Reverend Kamboi Chongloi. Abana hi inneinu, kanu ahi e. Nu Vahjaning. Tua hi innei. Tua hi inneinu, Pa Thangbem loinu, Nu Ngangai ahi e. Kultuh houbung kum 75 alhinna Platinum Jubilee kiman toh lhona. Tuni hi lhunkim ahi jeh in, chulai a pate ho jouse hin Jubilee a dinga sa athauva hin sem u ahi. Tuni jingkah hi bong khat toh vohcha li asem u ahin, Pathen in pha asah a jing le thai a mi ahung kibe jongle, ahung be dungjuia hi vohcha ni le thum kikoi nalai ahin, jongle ngailutna neitah a tuni jingkah a, sa hin bolpa te ho chunga hin kipa thu isei uvin, adeh deh in, ama hi, Pa Anil, ama hi tute ho ahin, chule abana ama hi Pa Thanglen, khosung a dinga, upa khat ahin, abana Pa Sasang, ama jong hi houbung sunga dinga, kin le dong jousea kimangcha loi tah khat ahin, abana Pa Ngamlen, ama jong hi, ama thusim hi halkhat hin seisao jep leng, kum thum tobang hi Kol langa jail a ana um ahin, ahinlah Pathen lungsetna jal in tukum a hi Jubilee kum ahi toh lhona ama jong vangphat umtah a hung doh a, ahung doh toh lhona hi, houbung sunga, khosunga kimanchahna jousea panlahna thei chan a hin lahpeh u ahi. Abana Pa Chochon khatvei, ama hi Pa Chochon, Teijang a kon ahin, ama hi, tute ho ahi, khosunga numei khat, chate tute ho khat toh kicheng ahin tute ahin. Vitamin. Abana hi Mamang, Churachandpur a kon ahin, ama hi insung mi, tuni jingkah hi sasemna lolhin theina dinga hung jao ahin. Abanin Pa Manglal, Pa Manglal ama hi, tila chu Molnoi a cheng ahin tua hi Phailen. Tuchung Jubilee lolhin theina dinga hi light lang mei lang jong aman moipohpeh u ahin, chu kalval a tuni jingkah hi ngailutna neitah a sasem a eijao peh u ahi. Abanin Pa Houpu, Sangkhol Sana pa, Pa Houpu khu, houbung a dinga, houbung secretary kum get val ahin poh u ahin. Chu kalval a tuni jingkah hi, hou lamkai kahi ti chom lou a, sasem a lunglut tah a eijao peh u ahi. Chule abana Pa Hemang, vohcha lu khat, bokeh ding gong pa hi. Ama hi, ipi hile, akhut thim in, akhut lam jeng in, tuchung na kitohna ahoina lai jouse, aman pan in lahpeh uvin tuni jingkah jong hi sasem a jong them ahin, hijeh chun lunglut tah a pan in lahpeh u ahi. Abanin Pa Chingpu, Pa Chingpu na khon dam o, Pa Chingpu jong hi, ajineina naicha hi nalai jongle, party hon sa bol diu ahi kiti toh lhon a amang hi thanom tah a hung pang jing khat ahin. Abanin Pa Paolen Molvailup, ama jong hi tute ho ahin, hijeh chun tucha ahina ahin kihetna kiminphah toh lhonin lolhing tah in ahung pangin achunga kipa thu isei uvin. Abana Pa Seigoulal, Pa Goulal, ama jong hi houbung a dinga men secretary ahin, hijongle Jubilee a hung hon, aneh diu, achah diu kisah boipi in lunglut tah in ahung pangin, hijeh chun ama chunga kipa thu isei uvin. Abana Pa Kakam, ama jong hi hilai khosung mi chu ahin, hijongle tuhin, Moreh Chavangphai muna aumin, houbung muna tuchung Jubilee lolhin theina dinga aman jong aji acha ahin pui a, tuni jingkah jong hi, sasam lah a hi lunglut tah le, thanom tah a hung jaopi u ahi. Chule Pa Kakai, ama hi, Molphei, Churachandpur Molphei a um ahin, ama hi jong hi tucha ahi, tute ho ahin, Jubilee natoh a pat na anisia hung vaikon a tuni jingkah jong hi, thanom tah le kipah tah a sasam lah a hung jaopi u ahi. Abanin Pa Minlun, ama hi kum 2021-22 a dinga houbung secretary athah a hung pang ding ahi. Chule lamkai hijongle aman jong tuni jingkah a Jubilee sunga dinga lolhin theina dinga tuni jingkah a sasamna hi lunglut tah le kipah tah a thanom tah a hung jaopi u ahi. Abanin ama hi, Pa Jangsei, ama jong hi Churachandpur a kon ahin, insung mi ahin. Aman jong tuni, tuchung kin gonte ho lolhin theina dinga tuni jingkah hi, lunglut tah a sasamna pan ahin lahpeh u. Pate hicheng ahin, avat jong aum nalai in hijongle, tu le tu a sasamna muna, sasemna a pang pate ho chunga kipa thu in seinau le ihin phondoh nau hinte. Abanin asung sasung bol ho, ama hi Pa Jamngam, Pa Ngam mai hin bia kha. Ama hi Pa Jamngam ahin, ama jong haosate insung ahin, hijongle tuni jingkah hi Jubilee lolhin theina dinga sagil asah a, sagil ameh ahi. Kipapi um lheh jengin, aban le chilanga hi Pa Lalboi. Pa Lalboi. Pa Lalboi Sinam a kon ahin, ama hi tute ho ahi e. Aman jong Sinam a kona hitabanga chu tuchung Jubilee te ho lolhin theina dinga, tuni jingkah a hi sagil asah a sagil amehpi u ahin, aban le Pa Kaineo. Ama hi Churachandpur a kon ahin, kultu, khongailu tah ahin, agollhan lai a pat na Christmas hihen lang, ahilou le pi jong le khosunga hung mang jing khat ahin, tuchunga jong hi khochom munchom kahe tilou hela Jubilee lolhin theina dinga thanom tah a pan eilahpeh u khat ahi. Chule Pa Thangsei, ama jong hi khosung mi ahin, khosunga dinga VA member khat jong ahin, khokin hihen lang, tuchung program hijongle lolhin theina dinga abol thei chan, atoh thei chan tong mi khat ahin, tuni jingkah jong hi, Jubilee program ho lolhin theina dinga, sabol lah a eipanpi u ahi. Jubilee lolhin theina dinga khosung mite ho kigot dan hi, lou an me maipong ahin, mai ahin, hiche ho hi, Jubilee a dinga hung ho jouse free a kihoppi ding ahin. Abanin bal, bal ahin, khosung mite hon kidong khom a kitoh khom ahin, free a kihoppi ding ahin. Aban le sa, sa jong hi hitia kikhai hi ajou le, mipi ho jouse neh thei dinga a KG a kikhai ahin, hiche hi mipi ho hung kihoppi a, hiche hi Jubilee sunga, mipi in an kihon uva an neh diuva kigong chu ahi. Chulai a, anoiya kikhai hi bongsa ahin, hilanga achung langa kikhai cho jouse hi, chule akeng langa kikhai, tua kisam ho hi vohsa ahin. Hiche langa, Bora kichun ho hi an chang ahin. Aboncha keiya an chang ahin. Chule chulaiya bag yellow color ten hi dal ahin. Hicho jouse hi ahung ho jouse, chi le malcha hihen lang, an chang an me hijongle, khonei te in, khonei houbung in, Jubilee manga hung jouse, free a hoppi dinga kakigon nau, akigon dan chu hi. Chule chiang hi an me sona, an me chona, me khe thinglhanga go kisui ahin, hichiang hi camp khat na khat khat hop dinga hung kisui ahi. Kipah tah in, Kultu houbung kum 75 lhinna 75 Platinum Jubilee a dingin Central Church te, Central Church a sat tiang vailhung tauvin, ahung jouse limna kahin peuvin ahi. Amaho hi, tua hi mi halkhat ahung masa ahi nalai uvin. Ajo tengle Shaktiman a nung langa hung kitol nalai ding ahiuve ti thu jong akija in, hijeh chun houbung lamkai ho le nu le pa nungah gollhang ang ho jouse chunga kakipah nau kahin phongdoh uve. Kipah tah in Kultu houbung kum 75 alhinna Platinum Jubilee a dingin ngailut umtah Phaimol a kona houbung mipite ho jong ahung lhung pan tauvin, ahung nailou, nung langa gari a hung nalai um jongle, hitobanga houbung lamkai ho le nu le pa nungah gollhang houbung mipite ho jouse, nahung kalsonna chung uva kakipah nau kahin phong uvin, chule nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol uve. Kipah tah in, Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dingin, Pihang Baptist Church, Pihang houbung a konin, houbung lamkai ho, chule nu le pa te nungah gollhang ho, kipah le thanom tah in ahung kalson u toh lhonin damsel in ahung lhung tauvin, hijeh chun Pihang houbung mite chunga committee in kakipah nau kahin phong uvin, chutoh lhonin nabonchauvin Jubilee salam kahin peuvin ahi. Kipah tah in Kuki Baptist Convention Gambih number 17 Gambih Choir ho, Kultu houbung kum 75 alhinna Platinum Jubilee akimanna dinga, Jubilee Choir a dinga temna kinei u toh lhonin ahung vailhung tauvin, chule hiche lai mun hi Gambih Choir ho, Jubilee Choir ho le cameraman pa gina ding, alhunna diu camp chu ahin, hijeh chun Choir ho jouse nabonchauvin. Langsai hi pasal sese, gollhang sese gina ding ahin, partition akikhah tanin langkhat kai hi nungah sese, numei ho sese gina ding ahi e. Hilai mun hi reception, recording secretary touna mun ahin, tuni date 12/1/2021, tu phat chan hin area houbung tina ahung lhung hi Mowailup Baptist Church a konin numei 14, pasal 17, chapang 16, agom goma 46 ahung lhungin, chule Jubilee Choir hi numei jat 18 ahin, pasal jat 14 ahin, chapang jat nil. Total member hi 32 ahin, amun a hin phat phatechan amang tauvin, chujongle aban kit le Phaimol Baptist Church a konin numei 19, pasal 19, chapang 14, agoma 52 ahung lhung tan, chuban le Alkhunmen Baptist Church a konin numei 25, pasal 20, chapang 18, agomin mi 63 ahung lhung tan ahi. Chukit le Pihang Baptist Church a konin numei jat 14, pasal jat 16, chapang jat 12, total a hi mi 42 ahung lhungin ahi. Mulin Baptist Church, Mulin Christian Church a konin numei nga, pasal sagi, chapang ni, agomin mi 14 ahung lhung tan ahi. Tuchana houbung tina hung lhung hi agom goma mi 249 ahung lhung tan ahi. Tua hung lhung lou lai hi houbung phep khat avat nalaiyin, tuchana receive ibol nau, Jubilee Secretary hina reception muna iphondoh nom u chan chu hitante, kipa ume. Keima hi kahile 75 Platinum Jubilee Secretary, Kultuh Baptist Church mopohna kin la chu kahi e. Kamin hi hile Thangchon Haokip. Platinum Jubilee kum 75 lhinna kimanna a, ama hi houbung ngailu tah ahina bana tukum Platinum Jubilee kum a jong hi Jubilee Hotel muna manager dinga mopohna kipe, amin hi Pu Thangjamang Haokip ahi e. Platinum Jubilee Kultuh Baptist Church muna kimanna hin, nungah gollhang ushers dinga deisah tah hung kilhengdoh amaho cheng hi ahin, khatna gollhang Lunthanglen, ama hi ushers mopohna hin nei ding ahin, anina gollhang Mangchinglen, athumna nungah AM, alina nungah Thithem, angana nungah Nenem, agupna nungah Ngaining, sagina nungah Chingnu, getna gollhang Paolen, kona gollhang Lalcha. Hilai lah hi ushers lama, numei lama mo hin pu ding chu ahile nungah Chingnu hi ahin, gollhang lama mo pu ding chu gollhang Minthang ahin, buina khat anei jin apotdoh in ahi. Amaho chengse hi Jubilee usher dinga committee le houbung min lhendohna le phatsahna kinei ho cheng ahiuve. Kipa ume. Kipa um lheh jengin, Kultuh Baptist Church muna kum 75 lhinna Platinum Jubilee kimanna a, Telsing sunga bulpi pa le bulpi nu amani jong hiche kum 75 lhinna Jubilee a thanom tah le kipah tah a ahung lhah thei jeh in, amani chunga jong Jubilee thalhengin Jubilee Secretary hinan kipa thu kahin seiyin, chule hilama tou amin hi Pu Thangkhomang Haokip, Telsing bulpi pa ahin, kakoma tou hi Nu Pi Lheijahoi, Telsing bulpi nu ahin, amani jalin Pathen thangvahna ipeuvin, amani jong kum sot tah damtheina Pathen in hin pe jing tahen. Kakipah e. Tukum, kum 75 lhinna Kultuh Baptist Church in Platinum Jubilee kimanna a, Jubilee Committee cheng le houbung in ushers dinga kilhengdoh lah a, pasal lah a, mopohna lamkai dinga hung kilhengdoh gollhang Minthang ama hi ahi. Kipa um tah in, Lakhan Baptist Church jong Kultuh houbung kum 75 Platinum Jubilee a dingin ahung vailhung tauvin, tua hi pon ho in, hijeh chun Atui hihen lang, a-el hihen lang, atui mo, akha alhum hijongle, khoneite toh, ahilou le gamsunga hung khom ho jouse toh, kipah tah a, thanom tah in khom ding uvin temna kahin nei uvin ahi. Tua hung lhung hi ngailut umtah Maokot Baptist Church houbung mite ahiuve. Tua hung kumlha hi Maokot Haosapi ahi. Bana hi Maokot khosung mite, houbung mite ahiuve. Ama hi ngailut umtah Maokot tu le tua kabulsuh nau Maokot Haosapu ahi. Amin hi Pu Thangminsei Haokip. Agari an pu, khomi ho an pu he ti hon sei tung. Shaktiman ma. Hiche Shaktiman jong hi Maokot Inpipu, Pu Thangminsei in Platinum Jubilee chena dinga houbung mite ho pona ahin todoh ahi e. Ama hi Pi Nengneikim, Maokot Inpinu ahi e. Maokot no e, mo to hi. Ka nai chu ma na. Amaho hi Lanchah houbung mite ahiuve. Hung ding an taro, na. Gari a chi thei lou. Lanchah ho jong, inau lhung ni na na ka kigel u le kei mipi uvin, keima lhung dan kei tauve. Ama khu Lanchah Haosapu, ngailut umtah Lanchah Haosapu, Pu Mangneikam Haokip ahi e. Ama hi ngailut umtah, makhoa dinga kineppi umtah, Lanchah Haosapi, Pi Helam Haokip ahi e. Hello, Bebo. Hello, Bebo. Laiya ding ho hi Kultu a kona, Kultu vangkho a kona ana kinei doh tasa chanu ho ahin. Tuchung Platinum Jubilee a hi amaho jong mun chom cheh a chanu hina jal a hung lha ahi soh kei in bonchauva ahi jeh chun amaho hi khat khat na amin ho le ahilou le thudoh neocha cha kahin nei ding ahi. Hiche laiya um hi Nu Tinkho ahin. Nu Tinkho nang hi tuchung Platinum Jubilee nahung hi kipah lheh jiuvin. Hoilai a pat na, hoilai kho a pat na nahung ham chomcha in seiyo. Keiho kakho chu ahile, Leinom ahi e. Churachandpur Leinom ahi e. Churachandpur Leinom ahi e, kipah min. Nangin tua hi nao cha ijat nanei tam? Cha numei ni kanei e. Kipah min. Abanin, tuhin ama hi Tinneilam ahin, amin lhing hi Ngailut Kouna CC akitin. Nang hi najinei nang asot thim tan nahou sim. Ahivangin namel hi nanungah thou nalai, nakhangthah sit chan in. Hijongle iti kum hitam najinei na chu kahet tahih beh in sei timo. 94. 94 na. 94 a naji nei hin, kipah in tua tu chunga hi Kingnei hung kikouna nang jong hi nahung jao ahin na. Hoilai kho a pat a nahung ham? Sinam kho a pat a hung kahi. Sinam kho a pat a, kipah e. Abanin, Hohatchin ahin, ama hi hoilai a pat a nahung ham u? Phaimol a pat a. Phaimol a pat a, kipah e. Cha ijat nanei tam? Khat. Khat. Kipah e. Nu Hatchin ahin, ama hi Phaimol a pat a hung e. Tuhin abana hi, ama hi kavet le kaheimil dih chele nin. Koi hitam, ama hi U Ngaikhu na ahin, tuhin, U Ngaikhu nang hi hoilai mun a naji nei hitam? Darjeeling mun a. Darjeeling mun a, kipah e. Ahile, naloipa hi ipi bol mi ham? Kaloipa hi sepai pong hi, Assam Rifle. Sepai pong Assam Rifle hi. Cha ijat nanei tam? Thum kanei e. Numei mei hi pasal sal ham? Pasal thum kanei e. Mou jong nanei tam? E, mou ni kanei e. Kipah um lheh jengin tu chunga hi Darjeeling a kona hi, hichan gam a hi Jubilee mang dinga hung nahi chu na. E. Kipapi um lheh jengin, hijeh chun, koi koi nahung u ham? Keini bou bou kahung e. Oh. Kei le kagolpa bou bou kahung. Ama le aloipa hi Darjeeling a kona hung ahin, kipapi uvin ahi. Abana hi Nu Hatneilhing ahin, ama jong hi gamla tah a kona hung ahi ding tahsan aumin, akivon dan jong hi themkhat ajat chom jep in, hijeh chun Nu Hatneilhing tu chung nahung hi kipah um lheh jengin, nang hi hoilai mun a naji nei ham, phat sot tah hi nang hi khosung mite hon jong kahe tapouvin na. Athi ham ahing tam ti hung kagel uvin. WhatsApp group a kona hi naumpa hi ahung kihedoh in, mipi jouse hung kipah in, ikihou thei u chu nang jong nakipah in na. Hijeh chun tu chunga nahung hi kipah um lheh in, hoilai mun a chu nakhosah u hitam tua hi? Tripura. Tripura, nakho min chan u chu ipi ham? Kuti. Tripura Kuti a kona um ahin. Naloipa chu amin ipi ham? Anil. Anil. Cha ijat nanei lhon tam? Numei thum. Numei thum. Kipah e, tu chunga hi Tripura a kona amaho jong hi Platinum Jubilee manga hung ahiuve. Abana hi U Neinu ahin, tu chunga dinga hi ama hi ahenloi jong ahitan. U Neinu, nang hi tua, tu chunga hoiya pat a nahung, hoilai nachen hitam? Moreh sei a pat a kahung ahi. Oh. Jubilee a dinga kouna namu chu nathanom am? Kathanom e. Kipah in, nathanop ding tahsan aumin, thanom tah a nahung u hi kipah um lheh jengin, ama hi Nu Neinu ahi e. Abana ama hi Nu Nemneikim ahin, Kikim hi hoilai mun a naji nei hitam Kikim nang hi? Molvailup mun a. Molvailup, tu chunga Molvailup a pat a hung ahin, ama hi cha ijat nanei tam? Nga kanei te. Oh, kipah in, tu te a dinga tam nei loi nei. Numei pasal ijat nanei tam? Pasal li, numei khat. Kipah e. Chanu khosunga kona ji nei ro la a, avangpha loi nahin na, mi dinga phung ahilou le kipana chapa tamtah hingdoh khat nahin, kipah um lheh jenge. Abana hi Hatkhoning ahin, keiho hin Heuma Ning tin jong kakou uvin, hijeh chun, tua hi hoilai mun a nachen tam Heu? Saikul lang Gangpijang a kacheng e. Oh, kipah in, Gangpijang hi ho eimi kho lang het thei loi khat na. Kho ipu ipa lam thim tah het jong chu ihe uvin, kipah um lheh jengin. Ahile tua hi na in neipu hi dam nalai am? E, dam nalai e. Pathen goupi cha ijat nanei lhon tam? Pasal ni numei ni kanei in, pasal khat in eidalha tan, tun pasal khat le numei ni aum e. Oh, kipah in. Ahile, tu chunga hi Jubilee mang dinga hi nang le na insung mite hi ijat tobang nahung uvem? Kei le kachate bou kahung u. Oh, kipah um in, ngailu tah a gari nan kilah uva nahung u ahi ding chu tahsan um, kipah um lheh jengin ahi. Abana hi Nu Ngaijaha nahin, Haha nahin. Tu chunga hi amaho nute ahilou chanu jiking neidoh ho alah a jong, ipi ham alamkai lang dan in jong apong in na. Ama hi thil themkhat hin doh diu hin tin. Tua hi hoilai mun a nachen hitam? Lamka M Thingjabung mun a cheng kahi e. Lamka M Thingjabung mun a cheng ahin, ahile, tu chunga hi chanute hon nahung kikou nauva hi Jubilee Committee in jong Hoi hijongle pon vekha khat napeuvin na. Ahile nangho hin ipi pi nahin got uva ipi pi napeh u ham? Keiho hin Jubilee Committee hi, Jubilee a dingin steel almirah khat kahin cho uvin. Hiche chu houbung record koina dinga kagel uva ahile aphapen ding le ahoipen ding tia chu kahin cho u ahin, chule Jubilee nikho in jong chanu te ho sese hin ahung kikhom, gamlhang sung mipi te ho jouse cha donkhompi na jong akinei jin. Chule khosunga haosapa ahin, chule aloinu jong pon silpehna jong kanei uve. Kipa min, nabol hoi lheh jeng in, chutile almirah nahin chohna ho ahiloule pon nahin choh ho hi ipi ti nahin bol uva nahin choh u ham, nabonchauva nahung kithokhom uva nahin choh u ham, ipi ti ham? Henge, kabonchauva kahung kithokhom u ahin. Ahinla athu akijah hin mun chom cheh a um kahi jeh u hin thil jouse chu aboi lheh jengin ahin, tulai phone aum a, phone khang ahi phat na hi, phone a kiheto to a, hitobanga chu mun chom a loi le pai te ho koma jong akisei ahile amahon jong pha asa soh kei uvin, hitobang chun sum katoh khom uvin, account a thot thei in jong ahin thot in, tahsa a hin dong a hin thot jong aumin, hitobanga chu kahin suhto uva, kabonchakei uva kakinopto nau le kadeisahna jal uva hitobang ho hi kahin boldoh u ahi e. Kipa umin, nabol hoi lheh jeng uvin, nabol pha lheh jeng uvin, chanu te ho chunga jong kipa thu isei uvin, tun aban hin chal kit u hitin, ama hi Nu Veinei Hoi, Veinei kiti in, hijeh chun, nang hi khosunga jong sottah, ipi ham kin le dong tamtah natong in, kipa um lheh jeng in, tua hi hoilang muna naga jinei hitam? Burma lang Mongjang khoa kajinei. Burma gam Mongjang khoa kajinei ahin. Nang hi cha nanei lhon tam? Nei nailou. Nei nailou na. Ahijongle tua hi cha nei ding kinep laitah khat chu ahin, kipa um lheh jeng in, cha nei nailou ahin. Aban hin, Sisi Tinneihoi na, Tinneihoi ahin. Si nang hi hoilai khu, hoilang gam a naga jinei hitam? Burma langa Teijang a kajinei. Burma Teijang a najinei ahin. Nani hi Kol pao nathip kai lhon in, Kol la khat nasah lhon ding ba he. Ahile, naloipa chu amin ipi ham? Chuchun ahi. Chuchun ahi, kipa min ahile. Cha nanei lhon tam? Kanei nai lhon lou. Oh, nei nai lhon lou. Ahipoi le, tu chunga hi, nang jong, Kol gam a kona hi, nanungsang khu in, Jubilee amanna dia thanom tah hung nahi ana? Henge. Kipa umin. Ama jong hi, haosa te chanu lah a, aneopen khat ahin, Thembem, Chinkhantem ahin, hijeh chun, Thembem nang hi, Saikul langa jinei dan chun kihe in, najinei na khu chan hi ipi hitam? Aigijang hi. Aigijang ahi. Kipa umin, tu chunga hi Jubilee manga hi koi koi nahung uvem? Kei le kaloipa le kachate ni bou kahung. Nang le naloipa le nachate ni, cha ijat nanei lhon tam? Cha ni kanei. Ahile tu chunga Jubilee nahung man lhon hi nom nasah nam? Henge, anom e. Nakipah nam? Kakipah mong mong. Henge, keijong kakipah uve. Abana Nu Chinneichan, Chanpi kitin. Chanpi nang hi hoilai muna najinei hitam? Molhoi. S Molhoi. S Molhoi. S Molhoi Churachandpur a jinei ahin, tu chunga hi Churachandpur S Molhoi le Laikah hi agamla lheh jengin na. Nahung na dinga hi hahsa lheh inte na. Henge, hahsa lheh. Ahile, naloipa jong hung ham ahiloule nangma chang nahung ham? Kei le kachate ni bou kahung ahi. Kei le kachate ni bou kahung e, kipa ume. Tuin, Nu Hoisi, Nu, ama hi Nemkhoi, ngailut kouna Hoisi ahin, hijeh chun, Hoisi jong hi tutua hi ama hi mun chom chom a um ji khat ahin, kipapi umin, tua hi hoilai muna nakhosah da tam, Hoisi nangin sei temo? Kajineina chu hile, Sadar Hills, Kangpokpi hin tua Bangalore a kaum e. Bangalore la naum, kipa umin. Bangalore la hi ipi ipi nabol ji lhon am? Own business parlour khat kakihon e. Oh, kipah lheh jing na business ho hoi le tin, ahile Pathen goupi cha ijat na nei lhon tam? Cha pasal ni. Cha pasal ni. Tuchung hiche lai mun a nahung hon hi hahsa lheh ding ahin, hijongle nahung nahon a hi hahsa nasa am ahilouleh nahung hi nakipah am? Nom kasan kakipah e. Henge, kipah um e. Abana hi Lamneilhing, nu Lamneilhing ahin, Lamnei nang hi hoilai mun a naji nei hitam? Moreh Chikim Veng. Moreh Chikim Veng. Cha ijat nanei tam? Pasal ni toh numei khat. Koi koi nahung uvam tuchunga hi? Kei le kachapa neopa bou. Naloipa hi hung theilou na? Hijongle kipah um e. Abanin Chingpi, Lhingneiching, nu Chingpi tun ama. Chingpi nang hi hoilai mun a naji nei ham? Sachi Tampak Molphei. Sachi Tampak Molphei mun a ji nei ahin. Tuchunga hi koi koi hiche Jubilee mang dinga hi nahung ham? Kei le kaloipa. Nang le naloipa. Cha nanei lhon lou lai ham? Kanei nai lhon lou. Nangni hi kagel le, kagel dan hin, miho sei dan hin, Christmas masanga pat a hung hon a, tuchan geiya hi natoh natham jouse ahung jao a, Christmas jong manga, holsahna nang hin ahilouleh, kin natoh neosa jao, ahoi ahi lhon e ti jong kajan kipah lheh jengin, dih ham? Henge, kipah um in ahi. Tuin abanin, Ngailhing, ama hi Tin Ngailhing, Ngailhing ahin, Ngaikho nang hi, hoilai mun a pat a, hoilai naji nei a, hoi a pat a nahung ham tuchunga hi? Kaji neina kho hi hile, Ukhrul District Khomunnom, Jangnoi kom kho hi in na. Ka inneipu hi pastor, KBC worker, pastor khat ahi jeh in, ka umnau tu hin, ama hi study khat ahi jeh in, Churachandpur M Thingjabung a ka um uve. Chea kona ka hung ahi e. Kipah um in ahile, tuchunga hi koi koi nahung u ham? Tuchunga hin, ka inneipu hin tuchung hilai Platinum Jubilee a dingin, speaker in ahin kouvin chukit le. Kei kahin Pathen goupi kachate numei thum toh kahung uve. Kipah um lheh jengin, loipa jong Pathen natong ahin, tuchung speaker jong apongin kipah um lheh jengin abanin. Hatneo ama hi, thao jong athao thim lheh jeng tan, ama hi hoilanga khosa ham jong hi tamtah jong hetapouvin, hijeh chun hoilai muna nagaji nei a, hoilai khoa nagachen ham chomchan seiyo. Kei kaji neina hi hile, New Keithelmanbi Haibung ahin, chulai a chu kachen jeng hi. Oh, New Keithelmanbung, Keithelmanbi Haibung na, Kangpokpi District ahin na, kipah um in. Thu kajah dan toh bah le naloipa jong hi haosa khat dan in kajah in hi ham? Nge adih e. Tuchunga hi naloipa toh nahung bom am? Kaloipa toh kachanu neopen toh kahung u hi. Kipah um in, loipa toh achanu neopen toh nahung uvin. Ahile, nahung u hi, lampi hi, nang hi itih kum a nana ji nei doh hitam? 2009 March date 10. 2009 March date 10. Oh. Khosung le vengsung ho hi kikhel nasa lheh jeng em toh nabahsah am? Kikhel kasa e, ajeh chu keiho na um lai, tile na kium nop lai chun in jong ana tam in. Tu hi ni hung a le in jong alhom lheh tan ahivangin tuchung Jubilee ngailutna in acheng lui, ana kichosa ho jouse hin, chujongle numei jinei jouse hung a le, mi hi tam kit uvin, hitabang hi jing hen lang hile kho le veng hi nom inte ti hi katahsan in, khel vang chu kikhel e, ti kasei nom e. Kipah um in, nangho jong acheng lui hina a, ngailutna neitah kouna hi nakipah uvin na, thanom tah nahung e ti kahe in, nachunga kipa thu seiyuvin, tuin, Heothin, Thinneilhing ahin, Heothin, hoilai muna naji nei hita re nang hi? S Heibung. Hoilai district ham? Sadar Hills, Kangpokpi District. Oh. Itih kum a nana ji nei hitam Heothin? 91 to 1991. 1991. Naji neina hi nasop thim tan, cha ijat nanei tam? Pathen goupi chapa gup le numei li kanei e. Oh. Pathen goupi chapa gup le numei li na. Atam e na. 10 ahin, hijeh chun tulai dinga nu chipha tah khat nahin, kipah um lheh jengin. Ahile nang hi nana ji nei a hi dan thenga nana che le kilom in hi am? Ahi nge. Dan thenga kana ji, hiche Kultuh Houbung muna pat na, Kultuh Houbung mipi ten, Pathen mina eilhah uva na jinei doh kahi e. Ahile kipa umin tuhin, Kultu kho hi 91 a pat a tutah a hi kho hi kikhel lheh tan na. Hijeh chun hiche dia hi kho hi nang mudan a ichan geiya na lunghalna ahilouleh ipi ham akikhelna ho na mudoh am chomcha in sei o. Kho hi akikhel e. Lunghalna lang chu iti ahile tuchung 75 platinum kimang hi, kipana langa chu ila ahile, itobang kipana kin loupi kalval um talouvin na. Lhasetna langa chu ila ahile, achesa nu le pa, sopi u le nao, naote ho, ei ding, ei noiya mi tamtah jong ahinkho liam um tan. Kipah tah a kilhat vangin chilang khat chu in geldoh teng le ei lungthim langa hi kikap kap ahi e. Ahin mipi lah vang chun kap hen hun a, lisoh hen hun a kilhat nom lou thu hin i lungthim vang chu, che masa ho, alangkhat na, ahen ho, ateh ho chu, alangkhat na, ache ding mong ahi Pathen phat tep dungjuiya. Khangdong cha cha che te ho, ateng le nai, tu hi kin gon kon dunga, ahin ahinkho mol liam ho, khangdong cha cha mol liam ho hi, i gel lai le vang chun i lungthim hi kap kap jing ahi e. Ahi ding mo ahin, leiset ngaina hitin lau hitin. Ahile tu chunga, Jubilee a, Jubilee Committee ho nahin geldoh uva, nahin kou hi, na kipah am nang jong? Ka kipah lheh jeng e, thil ka kipah keu hilouvin, houbung mipite Jubilee Committee ho a konin jong, thilpeh hoitah eipeuvin hijeh chun ka kipana sangpen kahin phong e. Thilpeh kibol ho le Jubilee Committee hon isinsah ho chunga hi nangma king neidoh chanu khat hina hi na lung oi nam? Ka lung lhai sel in ka lung a oi sel jeng e. Na nungsang houbung mite hon, tu chung ho se kibol pa hi ipi vah nasa mai lou ahile, ahoi nai apha nai tia na gel am tu chunga khoppi bol u hi? Avat lang ka mu pon, ka kipah lheh jeng e, houbung miten, mi hijat pi ho sa bol a na. Ateng le, neh le chah ho, anchang, thing, ateng le, sa, ning tah a, ahung jouse free a ineh asah u hi, hiche kalval a kipana ding le, chamkim ding dang ka mu poi e. Tuin achaina in, hiche i kam ho jong hi khonung lei ho dinga jong, vet jing thei dinga bol u ahin, hijeh chun, Jubilee Committee ho le houbung mite chunga na kipana thu na, chomcha vailhahna khat hin sei o nang jong ahen khat hina in. Oh. Pathen, Kultu houbung Jubilee Committee ho le houbung lamkai ho, ateng le haosa ho. Pathen lungsetna achang uvin, Pathen in ma apui uvin. Hitobang kin loupi te ho, gongdoh thei jin aum uvin, hiche chung chona. Numei hiche kho, Kultu houbung muna jinei jouse jong. In min phahna chung uva hin, ahung thei jong um intin, ahung thei lou jong um intin. Hijongle keiho jong ahung thei kham kham kahung uvin. Ka hung na ban uva jong amahon kipah tah in eilem uvin, thilpeh jong eipeuvin. Chuteng le, houbung mipite speak jong hiti chun, neh le chah ho jong free in eipeuvin, ahung jouse, keiho numei king nei kiu kilou ahung jouse in. Man bei in neh le chah ho jouse kamu uvin. Hijeh hin, hiche keu hilouvin Pathen thu ngai tah tah jong Pastor Kamboi speaker hinan kangai uvin. GS pa, KBC pumpi a GS pa jong ahungin, thupi ngai tah tah le Jubilee kin ho loupi tah in kamang uvin ahile. Hiche kalval hin keiho dingin kakipah nau achamkimna hiche kalval in aumlou dingin katahsan tapoi. Kakipah lheh jenge. Pathen in phattheina boh u hen. Kipa umin, akibol chunga hi avat jong umin te, lhinglel jong umin tin hijongle, akibol ho jouse nalunglhai uvin na, pha nasah soh kei uvin, keiho jong nangho chunga kipa thu kahin sei ahi. Haokim nang hi, iti kum a nang jinei hita de? Kei jong hi 91 December. 91 December. Hoilai a najinei hitam? Makot. Ahile, cha ijat nanei tam? Cha hi Pathen lungsetna jalin pasal tua sempum hi ko kanei jin. Ko lah a chun khat hi aum tapon, get hi aum in. Numei hi thum aum e. Pasal ko le numei thum 12 na, darjan khat. Kipa um tah ahin, nalhunna te jong kipa mong mong ding hin, mi chipha mong mong nahi in, 12 nanei in. Nang jong kivet le, kisem to chet le chun nungah ho toh nakilo kit nalai ding hin, na cha 12 nei ding ahi, nadam thei in, Hoi jong na hoi kipah um lheh jingin, ahile tua hi, cha chu ijat na nei lah a hi, mou ijat na nei tam? Mou hi li ti ding ahi ta. Oh, mou li na nei tan, nang jong na nungah nalai in, tu ijat na nei tam? Tu hi nga, gup. Tu gup jong na nei kit tan, kipah um lheh jingin, hijeh chun, tu chunga Jubilee a i bol uva, nangho jong na hung uva, Jubilee Committee in, nangho na jen na ho hi nang thilpha neocha cha bol na ho hi nang pha na sah nam, na lungkim nam? Pha ka sah lheh jinge, ka kipah lheh jinge. Ka gel sangin hoi jo le pha jo in, houbung mipite hon, lamkai ho jouse, khosung mi ho jousen, ka gel sangin hoi jo le pha jo in, ima jouse na bol uvin ahile, ka kipah in Pathen ka thangvah e. Kipah um e. Tunia hi, khosunga kona ani king nei doh tasa ho, athi jong tamtah um in tin, tuni nikho hi ahung thei lou jong mi hijat nam khat na um in, hijongle ahung thei cheng cheng hi amaho, ei khohet masanga ji nei doh jong aum tan, ei khohet jou a ji nei doh jong aum in, hoilai muna ji nei uva, cha jat jat nei u tam ti jong kihe pon, kum tamtah nunga hiche lai Jubilee a kimuto ahin, hijeh chun amaho toh kihoulimna chomcha, a inchen dan ho, khosah dan ho, acha nei dan ho, aji neina mun ho chu chamkim kei hijongle hetthei dinga, chanu ji nei doh sa ho chunga, kimutona le kihoulimna chomcha ani nei u hinte, chanu ji nei doh sa ho jouse, nahon chunga jong kipa thu kahin sei na hi, ka kipah e. Pehang ho camp ahin, kipah um lheh jingin tu chung hi amahon tom ngai tah hung uvin, hiche laiya, mehuna pang hi Pu Seimang ahin na. Ama hi hiche lang gamkai a dinga haosa kiloikhomna Eastern Kuki Chief Association a secretary ahin. Chule akhat hi aloinu ahin, tunia houbung mi ho thanom tah a ahin pui a, Pu Chalia pan jong kipapi um tah ahin. Tutua hi, akhosunga jong hi panmun anei ding hi tahsan um in na, Heumang hi. Hijeh chun, tutua hi houbung a hi ipi natoh am Heumang nang? As, tutu hin vang houbung a panmun vang kanei hi. Oh, panmun neilou vang a thanom tah hung nahi uvin na. Tu chunga hi mi ijat tabang nahung uvam? Keiho hi 45 ti vel kahi ve. 45 tabang ahung uvin. Minu mipa chapang geiya na. Minu mipa naosen geiya abona 45 kaval uve. Ahile, tu chunga hi ipi a nahung uva nangho hi? Keiho hi DI khat kahin kilah uve. DI khat toh car ni a kahung uve. Kenbo thum. DI khat kenbo thum, car ni a ahung uvin. Pehang le Kultu kikah hi gamla tho chu na. Kilometer ijat tabang hidem? 70 ho vang lhing mu mai thei. Kilometer 70 ho a kona tu chunga hi, amaho hi thanom tah hung ahiuvin. Ahile, kipa um in tu hin, tu chunga Khonei houbung in, hitabang platinum amanna chungchanga, an neh tui don ho hi, itobang nam? As, ka kipah mong mong uve, sa la ningin ka sao jong dim te na lai jin na. Atahbeh a, an neh tui don a vang ka ning lhingsel uve, houbung mite ho chunga avel vel in kipa thu ka sei nom uve. Oh, kipa um e, hijeh chun, tu chung houbung ho chunga na kipana thu jong ijauvin na, kipa um in, chule, nangho jong tom ngai tah a pan la nahiuve, ti chu ka heuvin, nangho Pehang houbung ho chunga jong kipa thu kahin seiuvin ahi. Hiche hi Phaimol camp ahin, tua hi, loipa hi Phaimol head deacon pu na ahin, Phaimol head deacon pu ahin, na min ipi ham o? Onkhopao kahi, ka min tah hi. Onkhopao hin, kipa um in. Tu chung a hin nangho mi ijat tabang nahung kalson uvam? 45 kahung uve. 45. Ahile, 52 jo ra ne ve. Oh, 52 na, 52 nahung in kipa um in chule. Ipi, kenga nahung uvam ahile gari a nahung ipi ti nahung uvam? He, kenga hung loi, gari a hung loi, kahi ve. Phaimol hi gamla behseh lou. Hiche a pat a hung kigalmu ahin amaho khu hi. Ahivanga chu akikah hi kom thu tah um jeh ahi. Kenga ching a ding a hung gamla tho ahi. Ahile, tu chunga hi, Jubilee hi nangho gel dan a, nagel u tabang nam, nom nasa uvam, nagel sang uvam, nom am nom mo am? Kagel sang in nom e, napon thom mong mong e. Mi jat navah u hi na. Ipam behseh. Ahile, an neh tui don ho hi, nangho dinga lhin ji hinam? Ai, ani de, ani de. Ai, sele. Ahile, camp sunga hi, camp hin nakat u hinam nangho hi? Kakitoh chan na, nathim sel de. Kipa min nakitoh chan nathim sel e nati in. Jan le dap lheh ji am? Ai, adap poi, anom sel na. Le kipa min tu chunga hi, Phaimol houbung ho hi mi 52 tabang Jubilee manga hi, Jubilee kin um a hi hung u ahin, amaho het ding kahin pu in, an neh tui don jong aning sel in, alhing sel in atui sel e, ti chu ama kon in kipa thu ijauvin. Tuhin, Khumeite chunga, houbung ho chunga nakipana thu chomcha hin sei u, nakipana thu. Kipana hi tamtah mi hijongle, lhang le mol hijat pi hi, mi le cha, ahilou le, camp ima nabol jouse hi, napon tho uve ti kakipana, agompina kahin sei. Kipa um in ahi, ahile, aban kachal kit hon in tin, nangho nakipa uvin keiho jong kakipa uvin ahi. Amin hi Anil na, Anil ahin khosunga chanute ho ji khat ahin, tu chunga hi. Chanute ho ji khat ahin, tu chunga hi, ama jong, hiche Platinum Jubilee, apute khoa hi, hung ahi, chun ama jong hi, chomcha kihoupi kahin nei ding ahin tin, nangho hi, hoilai muna nachen u? Tripura. Tripura, hoilai? Darma District. Darma District. Ahile Tripura a pat na hi, ipi ti nahung u ham chulai chan hin? Kachate, kaji ho toh, eima gari a kahung. Nachate le najinu toh nangma gari a nahung u ahin. Nangho kho a pat na Kultuh chan nahung lhun nau hi, ni ijat nahin jot uvam? Ni ni le jan khat. Ni ni le jan khat. Oh, kipa um lheh jeng in. Gari nahung tou jong nalal lheh diu ahin na. Ahile, napute kho nahung lhun hi, navet le, ipi ti ham, nalunglhai nam, nakipa nam? Lunglhaina chu anom chu. Anom e. Ahile, nang hi, najinu hi amin ipi hitam? Hatneilhing. Hatneilhing. Ahile, Hatneilhing toh nakichen masanga chu, Kultuh a hi nahung kha lou pi chu na? Vei khat kahung kha chu. Vei khat kahung kha. Oh. Tu chu hi ani vei na, na? Ani vei ta chu. Ahile, nangni hin cha ijat nanei lhon tam? Tua hi cha thum numei. Oh, cha thum numei thum ahi na. Kipa um in. Chutile, Jubilee hi kin akichai chai le, nakile diu ham, chomkhat naum nalai diu ham? Chomkhat kaum nalai diu chu. Oh, kipa um in. Chutile, Jubilee hi nom nasa nam? Nomsa e. Nangho langa chu itobang kin gon ho abol jiuve, ahile itobang ho umlou ham? Um ji na chu. Jubilee ho hi nabol jiu vam? Bol ji na chu. Ahile, nangho khu Christian chu nahi nailou na, nahiu tam? Hi nailou. Ahile, kipa um in. Naloipa hi amin ipi ham? Sabir. Sabir. Nang dinga driver mei mei ham ahilou le nasopi ho ham? Ka driver. Driver. Kipa um in. Sabir, ama jong tu chunga hi driver a nan kipui a na, nahung u hin, kipa um in. Hijeh chun, napute ho ngailutna jal a, ni ni le jan khat, gari a nahung lhai a, Kultuh nahung lhun bep ma hin na. Ahile, an neh tui don gei natouna ho hi, nalunglhai nam pha nam? Lunglhaina chu, phana chu, nopna chu. Henge, chutile kipa um in, Anil ama jong Tripura a pat na hung ahi jeh a chu, tupa khat hina jal a chomcha kihoupi nau chan chu tante. Tu chunga Kultuh khopi muna Platinum Jubilee Celebration kibol hi. Ama hi haosapu ahin, hijeh chun ama toh hin Jubilee bol dan ho, ahilou thil um dan ho hi chomcha kihoulimna ini nei diu hin tin. Kultuh kho hi kivetna ahile 1946 a hung kipan doh ahitan akho hi na. Hiche hi hoilai mun ham, hiche lai kho hi ahung kisat pan ham ahilou le 46 a ana kisemna Kultuh hi hoilang mun ham haosapu? Kultuh hi kapu kapate khanga hi ju ne mi ana kihin. Kapu kapan jong ju ana neu. Khanglui lai pasal ju ne te ana kihin. 1946 a hi, Pathen hou hung lut bep mai. Hichea hi kapa Holngam ahin, kapa Thongngam ahin, kau Thongsei ahin, kani Hoineng ahin, kapa Ngamlen ahin, amaho loi hin nasatah a in khohsah uva, Pathen thu a an lamkai le kapa hi ju nasatah ahi vangin, hiche chun Pathen thu in ahung nungin. Ahile kakho a hin tua kachennau hi ahita hin. Hiche Maokot lang kho ahin. Tua kachennau a chu houin khat ahin phulou uva ahin bol u le, nilhah hi houin alut, nilhah uva pat a hi thilha toh kian del kit u. Ajing ma a jong kidel kit u. Nilhah thum nasatah a kidel u. Ahivanga amaho loi hin taona toh kithoa nasatah a ana bol u le, hijeh chun Pathen thu hi hung lut pan ahin. Ahile, thilha toh kidel uve natin, ipi ti kidel u ham, hiche mipi tamtah na vet ding ahin na. Hitia hi boxing tobang a kimoh del u ham ahilou le, ipi ti dan ham ti chu themkhat nasei chen jep lou le, ana ve ho le angai ho dinga lungdon um jep ding ahi. Thilha toh kidel uve ti chu mitmu chang chu ahi ta hin. Houin akai uva ahile, numei ho ajang a met uva atatu. Ajang sem a kai lou, taona mansah thei lou. Chukit le leisai a theu. Kot ahon u. Acha chu ajang a lou a kisai uve. Hiche chu jan thum tobang ana thu uva, chuche uva chu kapa hin Pathen ahin tahsan phat na, amaho sese chu akou khom kit na, maicham khat asem a. Chapa kanei poi, chapa kanei theina dingin taona neimanpi un ati le. Hiche chu amahon, Pa Thongngam hi evangelist ahi nalai in, taona neimanpi u ahile, kei hi hiche chu hung kigil doh a hung peng kahi. Kipa umin, amaho chu mitmu chang chu hilou ahivanga, taona man kah dung le khat le khat chu atatu jiu na, kot ho ging the thua lhau na, leisai ho theu, ahivang mi chu kimu thei lou na, hijeh dan ahin. Hijeh chun, hichu akhatna hitan ahile, hiche khulang kultu a pat a hi, hiche lai kultu hi itih kum a hung kilhung ham? 1957. 57 a kang lhun uve. Hiche lai tua ichennau kultu hi 57 a hung kilhung ahi na. Oh, kipa umin. Chutile, kultu hung kiphudoh ahilou le itih kum hitam ti ho chu themkhat isei tauvin. Ahile tu chunga hi Jubilee celebration iman nauva hi kin kibol ho hi nang khosung haosa khat hina a hi ipi vah nasah am ahilou le alhinlelna ipi namudoh am? Vah kasah jong um e, kakipah e. Tu chunga gel phat lou ba Jubilee Committee ho le lhang sunga lamkai, tuti le khosung mi, houbung sung deacon hon nasatah a pohnatna neitah a, hiche nan bol uva, hiche 75 lhunna Platinum iman u hi kei jong kalung alhai sel in, chule chu kalval in jong jil le vei a, nungah aji nei ho, numei keng nei jouse ikou uva, tucha sese ikou uva, jil le vei a houbung tin chang in eilheppi uvin, kakipana asang behseh in, hijeh chun nangho jal in jong Pathen kathangvah in ahi. Kipa umin, chutile, nang jong nalung alhai in na, kipa um lheh jengin, ahile, nang hi tutua hi kum ijat ho tobang nahi tam? Kei tua hi 68, 69 kahi tai. 69. Pathen in pha asah ahile centenary hi mi min khu chi dol a hin nang hin namu jou talou ding ahin na. Pathen in pha asah le lai mun a hi centenary chu naman kit nalai diu ahin. Tua hi khosung a dinga haosa khat nahi na hi chapa, Pathen goupeh chapa chanu ijat nanei em? Kei hin chapa thum, chanu ni kanei ahin, khat um tahih in tua hi, li kana nei hin khat um tahih in tun chapa thum umin, chanu ni umin. Abon chu kei jinei soh kei uvin, ta milai pa bou jinei lou lai. Ahile, tu minpu tu nangma min lou mong mong ijat nanei tam? Keima min lou mong mong hi thum bep nalai nata. Thum bep hi nalai jongle. apha in, hijeh chun, chuti ahile, tu chunga hi, eiho, a host bol, houbung hon, athilbol ho jong hi nalunglhai ahin, lhang le mol a hung ho jouse jong hi, nagel sanga hi mi hi, ahung dan hi, pha nasah am ahilouleh, nang gel sanga vatjep dan a nangaito am? Kultu a dingin vang pha kasa mong mong e, mi hi alhingset kasa e. Igam u min jong atalou ahitan. Ahivang houbung tin changa mi ho jousen, khosung ngailutna jong hintin, Pathen ngaisahna jong hintin, mi jouse hung dan hi kavet na kei le Pathen thilbol khat vang akilang e ti katahsan e. Kipa umin, thil kibolna kitong ho jouse, haosa khat hina a, houbung lamkai Jubilee Committee in abol jouse, napompi in pha nasan nalunglhai jin, nang jong haosa ching khat nahi in na, nachunga kipa thu seiuvin tun, achaina in, tu chunga lhangsung mi ho, ahung ho hen nang le houbung mi ho ding jong le kipa thu na, chomcha vailhahna khat hin sei o. Ahung jouse in, mu jong imu thei diu, het jong het thei diu a kasei nom pen tah chu, genthei hahsatna tamtah ina thoh uvin eiho lhang sunga, lunggim lungdon ina thoh uvin, ahivangin chu iheimil kit uvin. Pathen thu a Jubilee, 75 lhinna Jubilee kipah tah a mang thei a hung soh uvin, houbung tin chang le khotin changa haosa ho, VA ho, chule houbung member ho, pastor ho, evangelist ho, naboncha kei chung uva kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kipa umin, Kultu Khubulsa haosapu toh chomcha khochen dol hen nang ahilou le tulai dinmun hijongle, ichomcha ikihoulim nau hichan chu hintin, haosapu chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Hiche, chulai a Platinum song hi keiho insung mi ho hin donate kahin bol u ahin. Ama hi kanu ahin, kapa chu Lamkholun ahin, tuhin ama aum tapon hijongle 68 na Kultu kahung lhun u 70 a pat a hi 1994 chan hi houbung sunga pan nasatah a ana la ahin. Hijeh a chu tunia hi ama mel gel jing na dinga tuchung Platinum song hi keiho insung mite ho hin 35,000 a donate kabol u ahi ti hi tunia, chulai amai a hi keiho lim lahna toh themkhat kahin seidoh ahi e. Ama hi ahile kaloinu ahin, chule kei hi achapa tahpen Pu Lamkholun a dinga, achapa tahpen Thangminlen kahi e, kakipah e. Ipi tia. Hiche song Platinum Jubilee song hi, chua kitung hi, keiho insung mite hon tu chunga hi donate kahin bol u ahin. Kapau 1994 la ana thi, ama geldoh jing na dinga tu chunga hiche song hi kahin to ahin, chule ama hi 70 a pat a 93 kum chan a hi houbung sunga hi pan nasatah hin la ahin. 94 chu ama ana thi tan hijongle houbung sunga atoh phatna ho le keihon jong ama mel gel jing na dinga hiche song hi tuchung Jubilee a hi, Platinum Jubilee a hi kahin to ahi ti. Hiche song hi Churachandpur mun a kisem soh a, Churachandpur mun a pat a hung kipu ahin. Rupees 35,000 a kisem ahi. Chule, aum talou kapa Lamkholun a inneipi kanu ama hi ahi e. Hichu keiho chungchang a themkhat kahin sei hinte, kakipah e. Chulai a dinkhompi hi tukum, tuchung Platinum Jubilee kibolna Kultu Baptist Church a dinga tu dinmun a head deacon pu ahin, amin hi Pu Jamkholet Haokip ahin, hijeh chun Platinum Jubilee nomtah host kibolna a head deacon khat ahi toh kilhon a, ama jong thudoh chomcha nei ding ti hi khonunga vet ding, vet thei ding le het jing thei dinga chomcha nei ding ti hi deisah ahin. Hijeh chun, head deacon pu nang hi tua head deacon hi kum ijat tobang nahin pohna hitam? Kei hi tukum alhin le full time kum 4 kai ding ahi ti. Kum 4 head deacon ahung hina ding ahitan, kipa umin ahile, tutua hi, hiche Kultu houbung a hi, houbung member hi, mi ijat tabang hile kilom am nang gel dan a? Baptist member hi 65. Houbung bona member hi 105 tabang hinte kati. Kipa umin. Ahile, houbung hi member jong chu atam behseh pon. Hijongle tuchung Jubilee ibol u hi nagel sanga lolhing nasa am, ahilouleh nagel sanga lolhing mo nasa am? Kagel sangin halun alolhing in mi jong kangaito sangin atam in kakipah e. Kipa umin. Chuti ahile, kipa umin. Tamtah jong seida tin. Chuti ahile nangin tuchunga Jubilee ibolnauva hi, alolhinna chunga khonunga ding hihen lang, ahilou ahile, hiche tunia kihouna hon ho hi, kum tamtah jou jongle na, chate tute hon ahin vet thei ding ahi jeh chun, khonunga dinga tilkhouna hihen ahilouleh kipana thu jongle chomcha nasei nom khat hin sei o. Kipa ume. Tuchung Jubilee man u hi, khonunga dinga, tua ahin poring ho, lamkai chang ho jousen, tu kipu sanga hoi cheh cheh ahin pu ding jong katimin. Kipa thu kasei ahi, mailam a kakineppi ta. Houbung lamkai ho jousen jong, tua kum 100 lhinna hi, hiche sanga lolhing joh a ibol diuvin kahin tem uvin ahi, kakipah e. Kipa umin, chomcha, tutua dinga Platinum Jubilee iman u toh kilhonna, Head Deacon pu toh kihoulimna inei u hichan chu tante, kipa ume. Kipa ume. Laiya tou hi Pu Janghou ahin, kei dinga jong kapa khanga pat a ana be pa khat ahin, kapam ta hijongle ken jong pa mel a mu jing thei be pa khat na chu kanei ahin. Tutua dinga hi, Kultu khosunga dinga jong hi, ahen loi a nom di ta ho na pang ho. He, tutua hi kei hi ahenpen nai ta tiu jong. Ahile, nakum ho hi ijat ho tabang hitan tam? 82 tabang kahi ta. 82 dingin nagollhang lheh nalai in, nakhangthah sel nalai in kipa umin. Ahile, nang hi Kultu khomun a hin nana pen ham, ahilouleh, nangma nalet jou a nahung kichoulut tho ham? Oh. Keima hi Changlei, Okhun Kela Changlei a khun a peng kahin. 57 kum a Telsing Phungpi khosahna Phailen na kajot ahin. Chule 69 a hi hiche Kultu hi kalhun ahi. Kipa ume, 69 a chulai mun hung lhung ahin. Kipa umin ahile. Tua hi, tuchung Jubilee mu hi, nom nasah nam, nakipah hinam? Henge, Golden Jubilee kiman a chu, Golden Jubilee chairman na kahin. Tu 75 lhinna hi, muring a jong na kakinep lou ahin, kamu thei jeh in jong kakipah in. Chule nop jong kasa in, mi jong kangaito sang atam in ahile. Kakipana sangin, phat pha eipeu Pathen kathangvah ahi. Nang hin, hiche lai a hi 69 a nahung chen ahin, tu nachen sung sese kum jong ahung tam thim tan na. Pathen lungsetna hi kum tamtah nacheng tan, cha ijat nanei ham? Pathen vang peh chang chun keima hin pasal li numei ni ana kanei in, kaji masa toh chun. Pasal hi ni um tahih in ache masa tan, tuhin pasal ni hi umin, ji anei cheh lhon tan, a upa Hegin hin chapa li le numei khat anei in, anaopa hin, chapa ni le numei khat anei tai, ti hi ahi. Chule vangset umtah in, kaloinu amasanu umtalou jeh chun, Molnoi haosate chanu Lamjatning kaga kipui in, ama toh hin chanu numei khat kanei lhon in, ama masanga chun pasal khat penga, apen nia umtalou ahin, tuhin kanao jong hi kum 10 alhing tai. Amaho pumpum a hi phatah a kipa ahile, tuhin pasal ni le numei thum, keima cha mong mong ahin, numei a u teni hi ani in aji nei tan, aneonu leiset ahi, tutua hi keicha um ahi. Kipa umin ahile, lungset lunghel um thu hong tamtah iseidoh lhon tan, phat jong chomkhat pi hung kihou lhon tan, hijeh chun kipa um lheh jeng, nang jong houbung sunga 69 nahung lhun a pat a, vai nahin poh a, Golden Jubilee ho a jong lamkai chairman nahin poa tuni platinum imu uva, thusim lui tamtah ho nanga kona jong akija thei a. Tunia akija mei ahipon, khonunga hiche nathusei ho hi, natute nachate in, kumkho tamtah dinga, ahin vet dinga, damna nape Pathen in thangvah lhonin, hijeh chun tuchung Platinum Jubilee nomtah imu, ikipao, nang jong nakipa toh kilhonin, nangin jong mailampia houbung mite ho, ahilouleh khosung mite ho a dinga hi, ipi thuchang khat le ni, navailhahna nom, sautah hilouvin, hinsei in lang chu eini phat nachaina ding hitante. Kipa min, tuchunga kakipana pen vang hi, eiho Kuki Baptist Convention pumpi a General Secretary pa ahin, Reverend Kamboi ahin, chule Pastor dangdang ho jong, Pastor ho leiset jong hi mi gup, mi sagi, mi get nahung uvin. Chule khompi kibol bol jongle, tuchung kultu kum 75 lhinna Jubilee kibol tabanga tam hi akikikhom doh pon, chule khosunga committee ho jong aning aninga ngailutna anei tah in apang uvin, anatohna thamna uva akilungto uvin, hitabang hi tohgon ho hi molso in akoi thei uvin, abol jou uvin ahile, committee ho chunga jong hin kakipana sangin, chule in langa vohcha vah ho hin, chule sum le pai a pang ho hin, chule ajat jat a tha le jung sena pang ho jouse chunga hin kakipah in. Hitabanga hi achesa phatna bolkhel tohkhel um jongle kingaidam to uva, tumai lama hi houbung mite hon kilungkhet, kisei ngai, chule kihouto hi, hitia hi imen uva ahile, tunia ibol ho sanga phajo hoijo hi ibol doh diu ahi ti hi tunia keiman achaina pena kipa thu seina le tilkhouna thu kahin seina hichan chu hitante, kakipah e. Keihon kakipah uve, Pathen damna hinkho kum sot tah napeh be hen. Hiche lai hi luikhuh hi cement luikhuh ahin. Hiche hi tuchung Platinum Jubilee a dinga hi ahung ho, houbung mi ho, adang dang ho a dinga tui nehna mun ahin, tui jong hi alom thim lheh jengin, tui jong hi achim behseh pon. Kultu hi tui ahah thim in. Ipi jeh a cement luikhuh kiti ham tile, 74, 75 lai a chu hiche lai mun hi ana kisem ahin. Tui nehna thei dinga hi. Hiche phat lai chun kultu dunga hin gari ho hi ana lhung thei behseh pon. Cement ho kimu jong hi thil kidang tah khat ana hi ahin. Hia chu hiche lai mun a hi tui nehna thei dinga cement a hi tui themkhat ana kiting, ana kibol ahi jeh a chu mun dang a hi luikhuh chu Lhonglhisi kiti ho ahilouleh Isah luikhuh, Ilhang luikhuh kiti ho jong aumin. Mun dang chu cement ana kijang jou lou ahi jeh a. Hiche lai hi cement a themkhat pakat le hoisel ana hi hih jongle, tua tabang jong ana hi jou lou hijongle, cement luikhuh te pu le pa te ana kou ahi e. Chule hiche luikhuh hi mi hung lhun kim masanga chu dimset ana hi in, tuchung hi Pathen phattheiboh jal in mi ho hi atam thei in, mi hi atam in ahile tui ho jong kilhasam jep in, tui jong hi aneng jou behseh pon. Hiche luikhuh hi tuchunga Jubilee Hall ahilouleh camp mun a ding a pat a hi meter 200 le 300 kikah ho vel hiding ahin, gamla behseh lou, gamla thim tho ahin. Chulai mun hi ahung ho hin genthei tah a, kol lang gari neo sengke ahilouleh hitabanga chu akenga, alu a, aput uva tui akhai u ahi ti hi, chulai mun hi hetsahna ahilouleh seichenna khat, visit khat kahung bol u ahi e. Chulai a, hiche hi lhan hi Kultuh Khobul Nisu, hiche lai Kultuh hin tungdoh Pu Hemkholun lhan ahin. Ama hi athi kum ho jong vang hi kahe tapon. Alhan kisemna vang hi 79 kum a hi alhan hi kisem ahin. Alhan kisem ho keihon jong kahe dih tapouvin. Ahivangin, hiche lai mun ama kivuina hi Molvailup toh gamgi chin ahin. Langkhat side hilang hi Molvailup gamlang ahitan. Ama chun kathi phat le gamgi chin a hi nei vui ding ahi ti hi pate ho koma chun eisei dan ahin. Hilang sese hi Molvailup gam ahin. Hilang kai sese hi Kultuh gam ahin, gamgi chin a hi kivui ahin. Hijeh chun kaneo a pat a chu hiche lai lhan hi nei um ta. Mun chom chom a kiche hung kihung ji le lhan hi kimu le thilham ding dan ham khat kigel jin tin. Kigicha jin tin. Hilai hung kikicha kei ji ahi vanga, tu taka hi, khosung mite hon kahet nu chu ipi ham tile, gamgi china hung kahet lou, Pu Hemkholhan. Hoilai a chu ham tile, Pu Hemkholhan a chu, hoilanga nache ham tile, Pu Hemkholhan a. Ahile, ti hitia hi, chapang jousen, akihe khat, akimelchih khat chu ahin. Hiche hi khobul ani su, hilai kultuh hin semdoh. Tutua hilai a haosa hi Pu Jamkholun hijongle apa Pu Hemkholun lhan chu ahi, ti chu tunia hi, chulai mun jong hi kapdohna themkhat kahin nei hon ahi e. Hiche lai hi hotel hi tu chunga dinga chao kimu hoina tah ahin. Chulai hi Gambih Pastor pa jong hi chao nena hung in tunin. Pastor pu, chao hi twi kai nai mo? Henge, twi kai nai. Kipa umin ahile, hotel hi amin ipi ham o, hotel neinu? Molnoi Hotel hi. Molnoi Hotel hi tin kipa umin. Chulai hi, tu chunga hi, camp a an ne kisu jep lou ham, ahilouleh, nungah gollhang, Jubilee hijongle kimuto nom ho ham na, adinga nehkhomna khat jong ahin, kipa umin. Ahile, in neinu tu chunga hi, nikhat na ijat jat tobang namu jou a? Kathei hih ve, sang som som ho ve minte. Sang som som ho tobang kamu e tin. Oh, apha in. Achutile, hilang hin ve te diu. Tuchung Jubilee hi nang dinga jong phachom lheh chu la na. Henge, henge, phachom lheh. He, kakipah e, nangho Jubilee a ken thil kang kajoh thei, sum kamun kakipah e. Kipa ume, ama hi Molnoi haosapi ahin tu chunga. Keihon kakipah uvin nangho. Chao ho nahung joh u hi Jubilee jong, anop chomna hin na, alolhinna ahin. Sum le pai thu lele hipon. Neh ding chah ding umlou le nungah gollhang ho dinga jong nomlou ahin. Tua hi nungah gollhang jat nam khat jong toukhom ding, nehkhom ding. Hiche ho chu ahin. Kipa um lheh jenge hiche hi Molnoi haosapi le haosapu in hotel ahilouleh chao hotel ahung bol lhon ahi e. Kipa umin, tu chunga hi, amaho jong Jubilee a hi, Jubilee man toh, chule, thil joh toh ahung kop u ahin, sopi, nang chu namin toh hinsei na hoiya pat a nahung ham hinsei ti mo? Hoinu kahi, Tungcho a pat a. Hoinu kahi, Tungcho a pat a hung kahi. Kipa ume, ani hon a hi Hoinu ahi honin, Tungcho a pat a hung kit ahi honin, Hoinu chi chi, Tungcho a pat a hung chi chi ahi honin, kipa umin. Achutile, nangho pi hi lai thil najoh hi kaikhom nau hi nahung jao thei ji hon nam? Kijao ding ta. Oh, kipa ume, kaikhom na jong nahung jao ji hon na, Pathen thu jong nangai hon na, abana, thil jong najoh hon a, mipi hon jong nathil joh hon a, kichoh kit na, nangnin sum namu kit le na, nangni a dinga chu thil phatah ahin. Kipa ume, nangho hung jeh nanom chu ume. Tua, hiche lai camp hi Molvailup Baptist Church ho camp ahin, kipa um lheh jengin. Tu chung Platinum Jubilee a hi amaho jong, khonai pin jong ahiuvin, thanom tah in jong hung uvin, khonei te jong kipah uvin, ipi le, hiche lai a ding pa hi Pu Letmang, Molvailup Head Deacon pu ahin, tu chunga hi Head Deacon pu mi ijat tobang hiche Jubilee a hi nahung jou uvem o? 47 tobang kahung jou uve. Mi 47 tobang kahung doh uve atin, apha in. Chule, Molvailup ho hi kipa um tah chu, anikho masanga jong ni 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 thum hi khanglai te, hitia hi, hall ahin, camp ahin, welcome hong nasatah a eikithopi khat u chu ahin. Amaho chunga jong kipa thu akisei in. Chuti ahile, tu chung Jubilee a hi sa ho ahilouleh, an neh kihom ho hi, ipi ham nakiphah ji nauvam, naneh khop ji nauvam? Hei, kaneh khop seh uve, hoisel e. Ahile, Jubilee a sa ho hi ning nasah nauvam? Hei, aning sel e, hoisel e. Kipa ume. Chuti ahile, tu chung i Jubilee u hi ahile, nang gel dan toh itoh, nabah am? Nom nasah am, nagel sanga hoi am, hoimo am, mi hon tam am, lhom am, nang ngaito dan khat hin sei ti mo, Head Deacon pu? Ka ngaito sangin Pathen lungset in mi atam jong atam jon, nom jong anom lheh e, lo jong alolhing lheh jingin ahi. Kipa ume. Tu Head Deacon pu toh chomcha kihouvin tua chulai a sa chen hi Hou Tinthang lang veu, Pa Tinthang tua dinga hi Molvailup a houbung secretary pu ahin. Ama hin secretary pu hin me tuitah hon a houbung mite ho nehsah ding ti hin tin. Adang ho jong an hon ho. Boilin hin malcha second agot kagot dan e. Kipa me o, ahi jongle. Chulai hi Mokon ho camp ahin. Tuchung Jubilee a hung kalson u hi kipa um lheh jengin, amaho jong hi mun gamla tah a kon ahin. Chulai mun a hung ding hi Pa Dochingmang ahin. Neo nang hi tutua hi houbung sunga hi ipi natoh itam? Tukum hin Mission Chairman kachal e. Oh, Mission Chairman ahin. Chutile tuchunga hi kultuh a Jubilee a dinga kouna nanei mu hi nathao nom tho mai lou le ipi lunggel nanei nei uva? Hai, lekha kouna kamu mu hin thanopna. Abancha ken thanopna lungchang kanei soh kei uvin. Hia chu Shaktiman khat le kala a eima eima kanbu a jo chana hung kai ve. Oh, kipa me, Shaktiman khat le kanbu a na. Ahile mi ijat tabang nahung uvam tuchunga hi? A list pi uva hi 78 ahin, 82 tabang kahi ve. Oh, mi 82 tabang ahin. Kultuh a pat a hi Maokot chan hi a kilometer chu sei hahsa intin. Maokot a pung ijat na nahung kipat uva, Kultuh pung ijat na nahung lhung jou uvam? Gasei temo, mipi dang hon het thei dingin. Pung 10 makhai vel ahin, pung 3 makhai lai kahung lhung ve. Achutile agamla ahin na. Maokot a pat a Kultuh kikah hi vadung jong um, Maokot lhang, Chasat lhang kitin, lhang chom chom jong akihi in. Tuchunga amaho jong tom ngai tah mi 80 lang hi Kultuh Jubilee a hi hung ahiuvin, kipa um lheh jeng ahile. He, mehon hon jong hon intin na. Meikhu lheh jongle. Kultuh houbung miten tuchung Jubilee ka host u, kabol ho hi chamkim nasah nauvam ahiloule vah nasah uvam? Keiho gel dan hin hitabanga mi lhomchan hitabang chamkim tah nabol hi ichi val a chamkim ding hin kagel pouve ti hi kaseidoh nom e. Nge, kakipah uve. Ahile, an neh tui don ho, committee ho nahom ho hi nangho dinga ning lhing jou ji nam ahiloule vah chet chet ho um ji am? An neh tui don hi lhin hi mala la keiho hi aval jong tamtah um ji nalai in, kakipa nau asang mong mong in nachamkim nau jong kamu uvin, thilpha hitabang nabol doh u hi kakipapi nau houbung thalheng ken jong kahin phong in ahi. Kipa me. Nangho jong nakipah uvin, keiho jong jou chan kabol uvin, Pathen damna hin khoipi uvin tin, centenary lang le chusanga hoijo le phajo a kimuto kit diu, nangho ni dam uvin lang na, kakipah e. Ama hi Pa Helen hi Chasat na kon ahin, kipa min. Inkum kum ei kon lah chu dammo thu jong kani ja in. Jongle tuni Jubilee a nahung lha thei kipa min ahi pi le, handshake kibol tei le. Tuchung Jubilee, hiche lai nahung nau hi nang mopo khat chu nahi ti chu kaja in, tutua hi Chasat na ipi natoh tai mo le? Kei hi le houbung treasurer kahi bou e. Oh, houbung treasurer hin kipa min. Ahile, tuchung Kultuh Jubilee a hi, nangho kho hi, mi ijat tobang nahung kalson jou uvam? Lhunkim nia hi 80 kalhing uvin. Ani kho hung be be le, jani lang vang chu 100 lang vang kalhing uve ti kaseidoh nom e. Mi 100 lang. Keiho lhanga dinga hi Chasat hi akho jong houbung jong alhing pen ahin, Central Church ahin, Gambih number 17 a dinga hi. Amaho jal a hi ipi khoppi ho henlang ahiloule sports ho hung lolhing ji hin kipa min, mi 100 lam nahung uvin kipa thu kahin sei ahile, 100 ni kenga nahung um le gari ijat na ipi ti nahung kitol uvam? Eco van khat le, DI khat le, Shaktiman, chule Kenbo dang dang jong hung tou, kahung uve. Mi 100 langa dinga chu Shaktiman khat le Eco van khat, DI ho chu lhom tho nalai na. Tulai hi dap jong adap thim in, jan nung le in pon nan kipu hoi pha tho na mai le, dap jia namut mo thim ji uvam? Pon lang hi apha nai, dap vang chu dap be hi nai jong le, akah kah le, dai tui hong va thu ko na dang abu em poi. Chasat chu mi Kultuh sanga jou gam ahin na, dap tho langa chu boi lou ding ahin, eiho nahat mama diu hin ahile, committee ho kona sa ho ahin na, chulai sa kisem ho vel thanop chom lheh jingin, sa ho ahin, anchang ho hi, nangho napeh ji ho hi, nani akhop ji hinam ahiloule, avat chet jep mo am tabang am? Kigel sangin apha nai, ka nekhop ji nauve. Pathen lungset in, mi katam vang uvin, nangho jong, khoneite ho jong kapachat mama jengin sa lhungken in neisah uvin, nangho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Kipa umin, ahile, miho hin tui ho hi asumo thim kei jiuvin na. Tui neh hi hah thim le am hoilang lang ipi ti na khai jiu na. Tui lang hi, isei sang uvin kagel sangin aning jo nai kati. Kipa ume, chuti ahile, ahile, tuchung i Jubilee u hi, nang gel sanga miho hi tam nasa am ahilouleh, lhom nasa am, athu nani jah dan toh banga dinga. Kagel sangin mi hi ha tam in atam e. Ahile, Jubilee u hi, ni gel sanga mi tam le, anom jong, anom joi ti ding chu tahsan ahin na, kipa um lheh jengin, hijeh chun, Chassad houbung ho, keihon jong, visit kahung bol nau hin tin, nangho jong tamtah nahung uvin. An neh tui jon jong lhingset in, aning deh e kakipah uve ti nasei uvin. Nasei jouseu chunga lungoina nanei uvin. Keiho jong committee lang hon kakipah uve ti chu chomcha kahin seidoh nom ahi e. Kipa ume, kipa ume. Hiche dukan hi Mong le Kok dukan ahin, chulai mun a hi Mong le Kok kiti Mongkol na. Mongkol jong hi ning jou lou dan hi, Chassad ho jong le kultu a chate ho jong neh ding ahi, ipi ham, sa in thingga anga le tabang ahi, anga dan u ahin. Amaho in aha ju lhah le lheh diu ahin. Molvailup a kona Nu Lamkhokim, aman Mong le Kok, Mongkol dukan ahung bol ahi e. Haokim langa khatvei hung dingdoh temo, hung ding temo. Oh, kipa ume. Chulanga hung doh nu kho neinu ahin. Nahon dukan nahung bol u hin, nangho dinga sum muna ahin. Keiho dinga Jubilee lolhinna khat hin kakipah uve. Nangho jeh in anom chom e. Tuchung Jubilee Hotel hi, asunga kilam ho athem thei lheh uve ti hi mihon aseiyin. Kei vang hin nehong kaneh khapon, don kadon khapon, ajeh chu sa ning behseh in sa kiha neh nai le. Apo a kijih ho jong hi vetna le aha hoi thei. Atui atui to ngen ahin. Akijih ho sangin asunga hi atui jo e ti ho hi miho sei ahin. Hijeh chun asunga um ho toh hin chomcha tuchung athilsem dan ho le, ahilouleh asum mu dan ho hi kihoulimna ninei diu hintin. Ama hi, Nu Kim ahin, tampin jong hetnu Maxi Minthang lasa ama aloinu nu ahin. Jubilee mang dinga hi hung ahin. New Zealand langa pat a na. Ahivanga chu ama hi Jubilee a hi, puri kang them, neh thei sem them hi umlou jeh a hi, ama hi, hiche lai hi kipansah jeng ahin. Ama jong hi lungna chim jou pon tin, hijongle ama koma chomcha kahin seinom chu. Nikhat na hi, miho hi tam thou nam he Nu Kim puri neh hi? Tam thou chu. Oh. Ahile, nikhat na hi puri hi pheng ijat tabang na kengdoh dem nangma gel dan hisap khat in? Apheng a chu kasei thei lou na. Kameh dan uva kahet u na. KG 5 ho vel bei. Ahile, KG 1 na hin pheng jat jat ho soh dan mo sei temo Nu Kim nang? KG 1 ho hi 200 ho, 250 ho vel ve ta. Oh, 200 ho le nikhat na hi 1000 ho chu alhangpi a na. Puri hi min ane doh e tina ahin. Kipa umin. Hijeh chun mihon jong asei le puri hi atui e atiuvin na. Mi ama hi Lamka langa jong hin keng khat hi chun kipa um lheh jeng ahile. Nang hi nakiseimo lheh jengin. Hilanga committee hon, puri keng meimei ana koi jeng u hi nalunglhaimo lheh jeng am hijongle apha. Poi. Alhaimo poi. Hijongle. Koi se la kabol thei pen ahin na. Ipi jongle, nabol theina khat na chu, natute khoa Jubilee chu nahung man ahi tin na, neilahpeh jeng uvin lang na. Nge, kalahpeh jeng uve. Nge, kipa ume tun. Manager pa toh, chomkhat kihoulimna ninei kit diu hinte. Bangpi ta. Ama hi Pu Thangmang Jubilee Committee a lah jong pang ahin, tu chunga hi committee kivaihopna dungjuiya hotel hi ama mopohna ahin, kipa um lheh jengin, nikhat na hi sum hi ijat jat tabang imu jou kai nauvo mo, Pa Thangmang hin sei temo. Kisap khalou ila. Hijongle alhangpi khat na ijat tabang mudoh jou kai nauvam? 5000 ho tong kinu ta. Nikhat na 5000 mu le, Jubilee chairman pa hin von chonan 50 tabang ahi tia, 5000 mu le, alang jong imudoh jou kai lou piu chulai le. Thil jong tampi um lai ju la lou min. Akijuh lah le kimu re. Akijuh lah le kimu ding ahi. Ahile, tuchung Jubilee hi nalung na chim mo lheh jing am hilanga, hotel langa namo um jing hi, kaikhomna ho hi, nahung jao ji nam napum jao thei lou tam? Kajao thou ve. Ai, kalung na jong achim thou ve. Kipa um e. Jeh chun, chairman, manager pu toh chomkhat ikihou tauvin. Tu naote ho lang ve tau, amaho hi, tu chunga, ama hi, Boiling ahin, mask kilah doh tang. Tu chunga dinga, Jubilee Hotel a hi akilam le ahi e. Ama hi Kimkim ahin, lang ve tang. Ama hi kei chanu atahpen ahin. Apun ho jong ahin kipudoh uva langa gih dan jing u ahi e. Ama hi Themnu ahin, nungah Themnu ama jong hi tu chunga achat le ahi, abana Ngaining ama jong tu chunga Jubilee Hotel a kimangcha khat ahi. Tu chunga puri ho le cha ho nadonsah ji nauvam? Nadon kha lou ham? Kha veve kadon. Puri le cha ho nadon kha ji lou ham? Kadon ji chu. Kadon ji ve. Ahile nachim jou behseh lou dan u ham? Pu. Ahile tua nadon be nom kit nalai uvam? Ati tile nachim seh nu chu me na. Kipa umin. Hiche Jubilee Hotel khonung le hiche hi ihin nungvet diu hin tin tua hi. Mungkul, hiche hi, Mung le Kok kiti chu. Mungkul nehna phat hung hi ding ahi te. Kipa ume. Chua lim pute pate ho lim hung kitah ho, chule khosung lim hung kitah ho hi, khosunga dinga haimil theilou, lungset um tahtah lim ho ahin. Hijeh chun chua hi neocha cha hin hilchen katin. Ama hi Pu Holngam hi Kultu houbung ana phutdoh founder lah a member khat ahin. Phaimol haosapu jong ahin, tuhin aum tapon. Pu Thongkhongam ama hi le IC a cheng ahin, pastor jong ana hin, tu jong ama jong aum tapon. Abana hi Pu Sehkhojang hi Molnoi a cheng hin tun aum tapon, athi tan. Tu chung chun achapa Thangpao ahungin apa jal a kipana mongmo memento khat jong Jubilee Committee apen, chule abanin Pu Thongkhosei hi IC a ana cheng hin tuhin achate hi Imphal Kanan venga acheng uvin, chule abana hi Pu Ngamjalet jong hi Phaimol a ana cheng ahin, tuhin ama athi tan hijongle achate hi Lamka Churachandpur mun a aum uvin, achaina Pi Hoijaneng hi keiho khu Kultu chanute khat ana hin, Phaimol a jinei ahin, a inneipu jong ama jong aum tapon ahi. Chule hiche hi 98 kum a Enthalom a gamlenna ahin, chulai a kon in lungset umtah chu Pu Thangjou ahin, Pu Hehem ahin, Pu Lamthang ahin, amaho jong hi athi ahitauvin. Tua hi U Thangtinlal kiti hon kichoudoh tauvin. Tu Jubilee kiman a hi amaho tamtah alha thei tapouvin. Hijeh chun lungset umtah lim khat ahi a chu tunia hung kitahdoh ahi. Hiche hi anaipina Christmas 2017 a Kultu houbung kilahna lim lah ahin, abana hi Christmas lim ahin, chule hiche hi Kultu nute ho akum hi ana kijih tapon, amaho lah a jong hi ahing talou, athi jong Nu Nemlhing ahin, chule mi ijat ham khat jong aum tan, tuchung Jubilee mang theilou, chule khul chom a, mun chom a kichoudoh jong um tan, chule hiche hi Pu Lamkholun ahin, kei dinga jong kapa ahin, ama jong hi Sovin a lang thusim tamtah akijih in, Kultu a dinga, houbung a dinga, houbung ijakai ahin sukhang le ahilou le mi masate ho ijat ham khat Pathen in housah a, alungthim atha, khosung le houbung sunga dinga hin tulutna, 70 a pat a athi nikho kum gei 94 chan gei a hi houbung a dinga panmun hin tu jing mipa khat ahi a chu tunia Jubilee Committee jong ama lim jong hung kitahdoh ahi e. Hiche a Men Society ho lim jong hi lungset umtah ahin, Pu Hehem ahin, Pu Lamthang ahin, Pu Dongkhu ahin, amaho cheng jong hi tuhin athi tauvin, chule adang tamtah jong hi um talou, mun chom chom a um ahi tauvin ahi. Chu jouse hi lungset tah um lim ho chu hung kitahdoh ahi. Tuchung Jubilee a Pastor pa, Speaker pa ho ahin ho ahi ve. Ino va he. Kultu Baptist Church Head Deacon pa le a insung mite ho ahi ve. Platinum Jubilee Committee Secretary pa le a insung mite ahi ve. Chulai Kultu Baptist Church Office muna Pastor Evangelist ho le Chairman pa le Speaker pa ho ana ne ke ati nau, ati nau hi. Tua hi ana ne pat tau hi. Tuchunga VIP ho, Super Bowl a pang ho ahi in, afel thei lheh uvin, ame hon, abu hon, atui thei thei e. Amaho hi Chassad nute ho ahiuvin, kipah um tah a Kultu kum 75 lhinna Platinum Jubilee a Gambih Choir, Jubilee Choir a dinga kikou toh lhon a amaho chengse hin, Siba ti chu bu hen lang, me hen lang, ipi hijongle gimtah a nom a lhaman lou a in boipiu ahin, hijeh chun Gambih Choir ho jouse achung uva kakipah uvin, amaho jal in Pathen kathangvah uvin ahi. Hijeh chun mailam a jong a insung cheh uva Pathen in phatthei boh hen lang, a inchen nau khangtou jing hen. Ama hi Pu Seimang Haokip, Pihang houbung a kon ahin, chule tu le tua hi Eastern Kuki Chief Association a General Secretary ahin. Hichun ama jong Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee kin gon kanei nauva ihung uppih jiuvin, committee hon achunga kipa thu kasei uvin, chutoh lhon in, Pu Lamkai pu hi thu khat le ni doh nom kahin nei u, kahin doh thei dem Lamkai pu? Ahile, tuchung Kultu houbung in hitobang kin Platinum Jubilee kin gon kanei te ho hi, nahung na chunga hi nom nasah nam ahilou le anom mo ipi ham, nom nasah nam ti chu kahin doh nom nahi. Kipa me, kei jong chi chu phat mun a kinei le seidoh tei ding kati hin na. Tu chunga tahbeh a sei dingin Pathen jal a, Kultu houbung in, houbung mite ho tompanna jal a kum 75 na, 75 na, Platinum Jubilee tabang a lolhing tah na man diu hin kitahsan lou ahin na. Atahbeh a sei chun tu chunga hin gamsung jong themkhat lungmon le mipi ho ding hin kitilkhouna jong um jep inte kati. Ahi chu ipi nam tia le tu masang phat khat na hi ilhang u boina jeh a hi na. Mi hi ama ama ko a op kai, jeep gam e, tabang a me. Hichi phat lai tah a Kultu houbung miten naho tompanna jal a hitabang Platinum Jubilee na 75 lhinna na loupi tah a nahin bol uva. Loupina chungchon a jong lhangsung mipi te ngaina tah a hung nauva. an neh tui don, thalhingset a eipeh ho hi. Atahbeh a sei ding chun suhmil thei hoi vang ahipoi. Ajeh chu sa hen lang, an chang hen lang, an me hijongle na. Avat um lou chu. Keiho didi hi sa hi val val jeng thei chu. Hichun sa val chu thupi ahipon na. Na ha pan na pau, na tom pan na pau chu kimu lou ati. Ti chu kei sen ka kipah lheh jeng e. Lhang mipi jong kipah teitei le ti kei dinmun e. Keiho jong ka kipah uve hile, ani na in, tu chunga hall kasah dan ho, camp kasah dan ho hi, nang lunggel a ipi ti ham pha nasah na am, ahilou a le, alhing lal lai, avat lai, am, ahah lai. Tu chan gei a dinga, eiho lhang standard na dinga chu tu chung hi sangpen in kamu e kei vang. Acha, acha, ka kipah uve. Hall kisah dan, asunga ipi ham na, hall na jep dan ho hi na, tu khang a dingin, lhang uva dinga chu asangpen in kagel nalai. Chule hospitality na nei dan ho jong na. Lamkai pipu ho tou ding na lom, atouna ding lom a na tousah thei uva. Chule choir ho atouna ding lom a tou a, mipi ho, nute, nulun, palun ho jong atouna ding lom a houbung lamkai na. Thalhingset a na bol ho hi, kei vang tahbeh a sei a, sangtah in ka kithangvah pi uve, Kultu houbung mite ho. Ka kipah uve keiho jong na. Ahile, akhu hi neo hin na. Hijeh chun kimanchahna, gina touna, ahilou a le, pamchina, health them kimanchahna vang hi ahahsat ding chu ka gingchai. Hijongle, nahon jong hichu nei hetthem pi uva na. Ahah nalai tah chu anopna nei lahpi uve ti chu ka hethem uve na. Hijeh chun, chule tu Platinum Jubilee Kultu houbung in kan man u toh lhon a hi, tu mai lam a hi, hiche ang kiman jeh a kona hi gamsung hi, lungmong jep dam ti jong chu lunggel ahin na. Ahilou a le mi kihol jep dam ti jong lunggel ahin. Ajeh chu coronavirus jeh a mi tampi mi boi ahin na. Abanin eiho chenna gam hi, eiho Kukite lhomna gam mun ahi jeh chun lungleng vaina jat chom chom in, tu hiche ang kiman jou a pat na abana hi, lhang sunga lamkai khat nahi toh lhon a, i gamsung i lhang sung u hi, ipi condition ahilou le ipi itobang in hung um inte ti vision lunggel nanei em ti kan nom kit e. Ahi chu adih chu tu kal a kum thah khat hi na, kum ni kum thum sunga hi khosa kholhang, sahlang noilang kium ahin na. Kivemetna behseh hin i haosa upa chu phat sen kivemet jongle numei chapang hi kimo muto talou chu. Tu chunga hi hitobang Kultu program a na, 75 Platinum Jubilee nan man tah jeh uva tuna numei chapang a sisen ahung doh le na. Kum sot tah ni kimuto lou chung kimuto na. Kei lungput dan a vang hi, iti jongle numei chapang jong lungmong jep tei ding na, kipah tei tei ding na, ti vang chu kei deidan in kamudoh lai hi na. Ahile, Pu nangman tu chunga speaker kikou ho hen lang na. Jubilee Choir kikou ho hi pha nasah nam ahilou le ipi ti ham na lunggel neo khat. Pha kasah chu, pha kasah chu akhatna choir hi. Tumasanga kei hin tahbeh a choir hi ipi la sah meimei jeng ham kati hin na. Tu chunga Kultu Platinum Jubilee a Gambih Choir a, amanlut dan a value na, mipi acho tho dan, mipi inspire ti chu atilkhou dan u hi. Amaho la sah jeng seh lou a with action na. Chen bol pau hi nasatah in na, tua khang toh kitoh a na. Numei chapang jong che tah hin na. Chan ngam khat nin thanopna nei e na, ti vang chu kamu e. Chule speaker ho jong thalhingsel in na. Tu chunga hi hoitah in sim leu chun convention level a natong hi gup lang sagi lang hung doh chu General Secretary a pen a na. Pu Reverend Kamboi na, abana Pastor James na. Ahile Gambih Pastor Golhang Paominthang na. Chule eiho Central Church a sat Pastor Pu Pastor Mangjapao na. Chu thalhingsel na hung a, staff ho gei a hung e kati na thil um dan chu. Hijeh a gamsung uva convention na natong ho na. Ahung doh nau, atampi hitante kati chu kei vang. Ahile, Jubilee a dinga hi, kimkhat hin, nikho khat, asong hondoh nikho bou chu akiman a le, na, a Jubilee chu ahi jing tai ti ahin. Ahinla keiho hin tu kum a hi, tu chunga hi, nikho ni kabol pau hi lamkai pu nangin ipi ti nagel am? Pha nasa am, ahilou le hoi nasa am, hoimo nasa am? Tu chunga hi gamsunga kiloikhomna conference jong um thei talou na. Ahile, anikho a chu nikho khat chu program nasem uva hi nati uva jong hi kum ahin na. Ahin tu chunga ni ni nan gon pau hi. Hiche tah tah hi Kultu houbung mite chu thil chom hin tin. As a whole a gamsunga dingin na. Lolhinna, pilhinna khat ahung umdoh e kati chu. Ajeh a, nikhat sese le numei chapang hung kipui thei lou di chu. Tunai ni ni nan lah u le na. Numei chapang hung kipui le, numei chapang hung kimuto le. Closer na, kingailutna jong anai jep in na. Chule kimu nai na jep chule gamsung jong hi. O, abep bep mi hi ti hi. Numei ho, numei chapang ho intention a um inte ti vang chu ka kinep na hi. Ahile, ka kipah e. Achaina dingin, Jubilee ahinla, jan houkhom kikhen teng le hin, lenkhom bol ji ding ti hi na. Keiho committee hon, kan gon u hin hiche hi, lamkai pun nagel dan a, lenkhom akibol dan le hithei hi, akibol jong le chun hithei hi, ahinla nangin. Pha nasa am, ahilou le, phamo nasa am? Kei vang pha kasa e. Ahi chu, kholai toukhom jeng seh uva khu, mihem lunggel kimet lou jo na. Ihung lenkhom a, jan la chu aneo pen a sei dinga chapang neocha cha nan lamsah u le. Mipi thanopna chu hung kibe tia kalai. Hia chu kei vang ka kipah e. Tuni lha jong le bol kit uvin ache ni lha ti hi, committee level a ka temna nom nei ve. Ka kipah uvin, lamkai pun thudoh ho jouse kipah tah a support ibol uva, idonbut jou kei uva, chule lamkai khat nahi toh lhon a, mailam a jong gamsung lhangsung a ding henlang houbung sunga ding thuman tamtah isei thei diuvin lamkai pun chunga kipah uve. Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga vohcha agup channa. Hiche hi Pa Sasang le insung miten, kum mula patna ngailutna neitah a ahin vahpi u ahin. Chule hiche vohcha hi vangphat umtah ti ding himai intin, Jubilee sunga kithat jou talou. Jubilee Hall phitna a nungah gollhang te lou le houbung mi ho jouse tha dinga kikoi ahite. Avohcha jong lentah pha in, vohcha tuitah hiding ahi ma hi. Tukum, Kultu Baptist Church in kum 75 lhinna Platinum Jubilee kimanna a, Platinum Jubilee Celebration Committee Chairman Pu Hegin Haokip, ama hin Kultu Baptist Church muna Jubilee Chairman mopohna eipohpeh uva, kin le rong tampi toh le thama ma ahin kai a, chule khosung houbung sunga jong adong lai jouse asuhlhap a ngailutna neitah a, insung boina hahsatna tampi um jongle atoh atham dalha a, thanom tah le kipah tah a kin le dong eilahpeh u ama ahin, ama jalin jong program ho lolhing tah in akimang lha in, boina tampi um jongle program lolhin theina dinga ma hin kai a, kal hin sona lam eikaipeh u ama hi ahin, ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Chule akoma ding pa, microphone char pa kei jong hi Jubilee Secretary kahin, lunggel ngaito kithokhomna kahin nei uva, loi le gol ho toh thanom tah a kipah tah a ma kahin kai uva, loupi tah le thanom tah a Jubilee Celebration Program hi damsel cha loupi tah a kachai thei jiuvin, committee jouse le mopohna chang ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Jubilee, Platinum Jubilee a dinga Secretary Pu Thangchon ahin, khatvei nakhut hin dam tiri le chun phante. Oh, kipa umin. Pu, tuchung Platinum Jubilee tohgon in neina uva, Jubilee in man nauva hi, i man dan u hi mipi hung dan ho hi nangma lunggel toh kitoh nam ahilou le ipi ti em chomcha nahin donbut thei dem? Keima lunggel dan hin hichan geiya loupi a thupi tah a gamkai sunga houbung tina miho ahung ding hi ka ngaito khel lam pen alolhingin kipa thu sangtah kahin seina ahi. Kipa me ahile, Jubilee a dinga committee kigon dan ho, ijakai ho, tuchan a dinga hi ninglhing jing nam? Jubilee tohgon ngaito committee in eikalsonpi uva panin, kivaihopna lamkai mopoh itoh ho hi, itohna mun cheh uva, thanom tah le kipah tah a ma ikai uva, itoh molso ho hi lolhing kasa lheh in, committee ho jouse chunga kakipana thu jong kaphondoh nomin ahi. Kipa min ahile, Jubilee hi, kin gon hi akichai ti ding ahitan ahile, Jubilee hin, committee hin, bat le tham ijakai nanei uvam ahilou le, budget nagon nauva kona chu, program ti ho hi success am lolhing am ti jong kahet nom uvin ahi. Kipa um lheh jengin, Jubilee tohgon ahung kineina hin, khosung cheng chule houbung mi hi tamtah akihilou jeh in, Jubilee tohgon hi lentah in ma kikai in, lungdonna le kangaito ji tengle boina tampi um kha dem ti hi kalunggel in ana hi in, hinlah chusang hin tuhin budget tohgon kinei ho hi lolhing ding ham, sum lhasam ding ham, hung boi dem ti kangaito laitah in, hiche khel lampi a hin ngailut umtah le kisonpi umtah, mun chom chom a um, chule committee sunga lamkai ho ahin, khosung houbung sunga nu le pate ho ahin, lolhing tah in budget khel lampi in lolhin akinei in, tuchan hin Jubilee kimanna ahin, finance ti chu sum le pai lampi ahin, gel sangin bat le tham jong akinei pon, aboncha lolhinga suhlhap a um thei hi sum le pai dinmun jong alolhing lheh e ti hi kahin phondoh nom ahi. Ahile, kipa um e, Jubilee jong akichai toh lhonin, committee a dingin bat le tham jong aumpoi ti Jubilee secretary pa konin kicheh tah in akimu in, hijeh chun committee jouse jong natohna cheh uva Pathen phattheiboh chang uvin lang, tuchung Jubilee a hung kalsong ho jouse jong, Jubilee vang Pathen in phattheiboh cheh tahen, kakipah e. Amen. Hichea family photo Jubilee song toh kila ho hi. Chulai in hi Pa Thangkhoyem le Nu Nenem, amaho in ahin, ningkum a chu asah u ahin, chulai in asah u toh kilhon a tukum 2021 a Kultuh khopi a Jubilee a jong amaho thanom tah a hung kalsong ahiuvin. Hijeh chun chulai ding hi Nu Nenem Pa Hehem loinu ahin, hijeh chun ama toh hin tuchung Jubilee ahung dan ho le, ahilouleh Jubilee umdan ho chomcha kihoulimna kanei hon ding ahin tin. Tuchung Jubilee a hi nangho hi Lamka pat a nahung nahiuvin, mi ijat tobang nahung uvem Nu Nem? Ina pat a Lamka langa hung kipan mong mong hi gari DI puma hi gari gup kahung uvin. Anji jingin MLA pa le aloi hon hin jui toh agom gom a mi hung ja hi 34 tobang kahiuve. Mi 34 tobang ahi. Mi tamtah hung doh uvin amaho jeh in Jubilee jong anom chom in amaho chunga kipa thu isei uvin. Chule, Nu Nem le Pa Hem le Nu Nem hi hiche khosung mi jong ahin. Khoneite khat jong ahi lhonin. Hiche khosunga ding hi pan nasatah a la jing lhon e ti jong chu kaseidoh nomin. Chule, tuchunga hi decoration ahin, sum tamtah lutna ahin pohdoh lhon ahin, hijongle akisem ho hi, nangma sum pohdoh dungjuiya vat nasa am, pha nasa am, nalunglheina am, nangma geldan le mudan a? Kakipah lheh jenge, hiche thu jong kasei nom tho ahin na. Kagel sangin, igamsung u hi thinglhang kiti jongle, chulang hi Burma toh boundary china cheng ahitan, gari lutna jong hahsa, ima jouse transportation jong hi asom asom a lutna, na kitong ahi jeh hin, A decoration a hall kahung lhun ni in ka vet ni chun kalung alhai lheh jengin kasum sen jong chu langkhat in, hitabanga ahoi ding, kasum senna chunga ahoina cheh eibolpeh jeh uvin, kasum sen jong kakipah in kasenna chunga jong, kakisit be nalai in. Ajeh chu hiche hi khosung le houbung mite ho potthona jal le, akipodoh pa hi amahon jong nasatah a podoh nu apodoh pa, ahung lhun teng jongle amateni lunglhaina ding ti khop hela hi, akho toh agam toh kitoh lou beh ahi, decoration hin hall ahin, phaigam langa, nasatah a, kigong ho in jong hall hi kavetna hile decoration bolna le apanlah nau hi phaigam langa standard tahtah kahe ti hon jong apha hih uvin na. Hiche hi kakipana sangpen tah le, chukit le houbung mi ho panlahna, chukit le nungah gollhang ho jong, hitabang idea hoi tahtah, anei uva hall nasatah a aboldoh u hi keini jong kapan lo um mong mong e, chua hin kakisih poi ti chu kaga seinom e. Kipa umin, nang jong napanna chunga nalunglhaina chunga kihong kahung kipah dehset uvin. Adeh din tu chunga hi, hilang thinglhang keiho gam hi nasei bangin gamla ahitan. Pu TN ho hi Kultuh khosunga hin, ahitin hung khante ti jong akigel pon, hijongle Pu TN jong nangni jal in ahung in ahile, kakipah lheh jiuvin avel vel in kipa thu kahin sei uvin ahi. Achuti ahile tuchung Jubilee igon pau hi, iman u hi, nagel dan a, nagel sanga nom nasa am ahiloule, lolhing mo nasa am? Kagel sangin jong, ahalo, kagelna khet lampen alolhing in, mi jong hijat kisuton te kati lou hin. Thinglhang kochonga dinga Jubilee ahin, conference jong hilou ahin na. Ahivanga gambih pumpi, Chassad area pumpi in, khohsahna thanopna eineipi uva, hilai a in 20, in 30 lhinglou lai mun khat a, 700, 800 ikisuhto kiti hi record khat in jong aumin. Conference kibol jongle mi hijat hi ikisuhto lou diu hin. Kikhopna ho jong thupi ho jong athem uvin, chukit le i General Secretary Pau Kisan jong nasatah a ihung lhahpi uvin, chukit le, a function mong mong jong na conduct mong mong u jong, ipi ham nasa kasa in, ajo a kasei ji tabanga hi, ima jouse hi ki compare to ji ahi jeh in phaigam toh thinglhang gam tah hi kimanchah dan na kive to in hile tuchung hi, ima jouse hin, kikhop jong nom, anom in, ima jouse function ahin, kimanchah dan hin, neh le don ahin, ima jouse praise and worship hihen lang choir ho hijongle. Chua kagel le phaigam a ikhokhel soh kei uve, anom in kalung alhai e ti pa chu kaga sei be e. Kipa umin, chuti ahile, tuhin, ibol ho jouse chunga hin nalunglhai in nakipah e ti chu ahin keiho committee langa kon jong kipa thu kasei uvin. Chutile tuhin nang jong khosunga pan nile jing khat nahin, khosung mite dinga jong hi houbung lang kholang hijongle kakinepnau nahin, mailampi a jong hi Kultuh khomun henlang Lamka mun hijongle genthei hahsatna jong neipanhu jing diu ahi ti jong kaseidoh nomin. Chua kilhon chun khomite a ding hin, ahilou houbung mite a ding hin mailampi a thucheng khat le ni navailhahna nom hin sei temo. Kei jong hi Lamka le Kultuh hi kakop to hi jeh in, tunia jong keiho jong hi um thei talou ding che ding kahiuvin, kadalhah ding nahitauvin, hichun Kultuh a ka insung mi, ka houbung mi ho jouse, tua pan nalah ban u nakilungkhatna pa bang uvin pan la jing uvin lang, chukit jongle angaicha ipi ham khat tah masang uva hi, idam uva le program um jing jing ding ahin, nimin phah lou le bou chun la, kei jong teitei ti pong kati, ahinla khosunga cheng kahin, hai jong neihaimil pouvin natin. Ipi ham khat in min phah uva ahile, kapanna dinga lom a khosunga dinga kapan jing ding, chukit le acheng ho jong kihol tah a, nachen uva, chusanga hi mi tamtah u le naovin, chenna gena, belna, ngaichatna, belnomna, in neina diuva hi khosung mi hon, Pathen thu le tahsa thu a kilungtoh tah a panna nalah diuvin jong kavailhah nom e. Kipa umin, tuhin napanlahna ho hi lentah ahin, sum le pai tamtah nasen in, alang mai nasen doh in, gari tamtah jong nahin puilut in hijongle, Jubilee Committee hin, nang hi langkhat a khosung min jong kagel uvin, kipa thilpeh ima jong kagong pouvin, hitabang a toh kikot hoi ding kipa thilpeh jong chu kanei jou pouvin, hijongle kakipanau vetsahna in, agam gasuh in, committee chairman pan malcha nahin pen tin, hiche nahin jong chamkim tah a, gam gasuh a nani lah a tuchung keiho chunga jong lunglhaina tah neini sanpeh diuvin kahin temin e chairman pun. Chibai hung kipe hon e. Chulai a tu ho hi, Tuchung Jubilee manga hung adeh a, Choi-an Kote sa a pat a hung ho ahiuve, Lamka a pat a. Mi 38 lang hi langa kingau ahin. Nu Lam, khut hin dom o, Nu Lam, Nu Paonem amani hi bu le me tuitah hon dinga ahin pui u ahin. Langa kani ha ha jong. Amaho thum hin mi 30 val hi jingkah nilhah a an hon. Tuikhai ma nasatah a bol u ahi. Lam jong athem uvin, lasah jong athem thei uvin. Amaho hung hi nasatah in Jubilee anom chom e. Chulai a koma tou hi Pa Seikhogin Haokip, tu chunga Kultu houbung in kum 75 lhinna Platinum Jubilee kimanna ahi, chairman ahin. Hijeh chun ama jong hi aboi lheh jengin, kihoupi ding jong hi phat aum thei behseh pon, ana tu jingkah achaina nikho hi ama toh hin hung kimuto theina ana ahin. Hijeh chun ipi le Jubilee kibol, tuchung Jubilee kibol hi ahung ho ahin, mipi hon alolhing in anom e ti hi asei chu hi soh kei in, keihon kakipah uvin. Ipi hi ahi miho lolhing asah a kipah ham, ichan gei kigotna um ham, ahilouleh ipi ipi chu kibol ham ti hi chamkim kei hijongle themkhat khat chairman pu hi kahin doh ding ahin tin. Hijeh chun tuchung Jubilee hoitah a hitobang sohdoh theina dinga hi eiho Kultu houbung hin ichan gei a kigotna ihin nei u ham ti chomkhat hin seile chun kipa um inte. Kipa um in, Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee tohgon te ho molsona ding ahin. Tu masanga pat kum ni ti ding hin tin, kum ni sung hi kigonna hin kinei jin, chule hichea hin budget jat chom chom kisem jongle alhangpia hetthei a seidoh dingin chun, houbung jong hi committee in budget dangka lakh khat toh sang nga kipohsah in, hoitah kei chan houbung lamkai hon ahin pedoh jouvin, anina in khosung haosavi ho jong bong khat cho dingin temna ana kinei in, chutoh lhon in amahon jong kipah le thanom tah in program te ho lolhinna thei dingin hoitah in ihin pedoh jouvin. Adang individual a ho hi amin chang cheh hung kipha hih jongle, hitia gasei dingin chun, khosung mi ho jouse hin meithai chaga, meithai dong gei hin, alhom pen in in khat hin dangka 5000 cheh katoh uve. Khatna a, anina a, in khat hin chang tin 10 cheh katoh doh uve. Hiche chu alhangpia katoh chu ahin, chu kalval a hin gancha hi kum khat masanga mavah ding ti lunggel kanei u toh lhon in chun, Burma lang Kolgam a kon hin vohnou, kumbul in vohnou kaga pouvin, 2020 kumbul January in vohnou kaga pouvin. Hiche vohcha vohnou chu gup ahin, gup chu insung mi gup in, hiti chun kumbul a pat in ahin vah uvin, kum alhun hin tuh gup, tuh sagi ngen apha in, hiche jouse jal a chu Jubilee neh le chah lamkai hung thalheng ahi. Chule vohcha vah louse hin dangka 5000 cheh kapohdoh u ahi. Chu kalval in committee ho se hin dangka 5000 hitalouva, aman ajo kham cheh 10000 podoh loi, 20 podoh loi, 15 podoh loi, chule 25 podoh loi, 35 podoh loi kam uvin. Chule, adeh a, Nu Nem le Pa Hem, amanin Churachandpur Vengnom a Choyan Cottage kiti, amani hin hiche lai khosunga dinga khosung mi ahi lhon in, in jong asa lhon in, amanin tu chunga decoration ho jouse hi eibolpeh u ahin, dangka 70000 lutna. Decoration hi tu chung function meimei a ding hilouva, houbung in anei den thei dinga kalnet hihen lang, carpet hihen lang, screen hijongle chu jouse hi aum den ta dinga eibolpeh u ahi ti jong chu kahin seidoh nom in, hiche jouse jal a hi tu chung Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee ti ho hi lolhing ahi ti chu, keima chairman hinan, kahet dungjuiya, kipa thu toh goma kahin phondoh ahi. Kipa um in, kigot dan ho themkhat chu hin seitan ahile, tu chunga hi houbung ijat, kho ijat tobang hin pan ahung lah jou ham Jubilee a hi? Tu chunga hin, hiche Chassad area Kuki kho ho jouse 15 hin, chu hi card kipe jou kei hin, ahung dinga kikou jou kei hin, hijongle hiche lah hin, houbung get tabang hin lolhing tah in, alhom pen mi 40, atam pen mi 80 hin, houbung ho hin, houbung get hin pan ing lahpeh uve. Ahile, mi tu chunga hi changval a chanu ju neidoh ho, ahile king neidoh ho jong ahung in. Jet le vei a mi achom chom jong ahung in. Hijeh chun Lamka langa pat a hung jong aum in. Abon bon a hi mi ijat tabang hi ham? Tu chunga hin, ushers ho hin seidan hin, akho toh kitoh lou beh hin, mi 703 hi, khosung mi tailou a khola kona hung hi mi 703 ahi. Kipa um in. Tu chunga hi Jubilee a hi, mihon asei dan a hi, sa jong aning in, an neh jong aning in, na lolhing le uve ti hi, chairman pun jong tamtah na ja ding ahi in. Chutia ahile, mi 700 lang hi, kho ijat tabang hi, eihon free a hi nehsah u ham? Ka kipah e. Hiche hi mi 703 kalval a hi khoneite jong jao ahi. Oh. Hiche amaho jouse hi, date 12 nilhah lhunkim ni ti mai u tin. Hiche nia pat a hi date 15 jingkah kho gup. Hiche kho gup hi anchang hihen lang, sa hihen lang, lou an meh ti chu bal le maipong ma hihen lang, chule dal hihen lang, chi le malcha hijongle, chule thing hijongle, aboncha keiya hi, committee ti mai u tin, Jubilee hin, khoneite houbung ho hin, kim keiya, free a, Jubilee ahi toh lhon a kipah tah a ka hoppi u ahi. Kipa um in, hiti a chom hong kipa ahi ding tahsan um in, achutia ahile, gancha hi ijat ni thahdoh uva, miho neh dinga hi, anchang hi tin hijat ho tabang bei dinga nangin alhangpi khat na, na sei thei ding ham? Tu chunga hin alhangpi a anchang hi, tin 70 le tin 5 tabang abei jouvin, chule gancha hi, vohcha gup kivah a bong khat kichoh be ahin, ahinlah, hichea hin tu taka akithatdoh hi vohcha nga toh bong khat hi akithatdoh in. Tuhin vohcha khat amin tuni nikho a natong ho jouse, alal ho jouse vahna dingin committee in akikoi in ahi. Kipa um in, chutia ahile, tu chunga hi, janlhah chun secretary report na chun sum hi lakh 4 tabang atin, lakh 4 le ti ho hi explain in asim in. Chulai lah hi, gancha ho, anchang ho man hi, jao tha thei hi ding dan ham, ahilouleh jao lou ding dan ham? Hiche aman lakh 4 anti lah hi, gancha le anchang hi jao nailou ahi. Chuti hen nang hile plus kibol hen nang le vohcha ho jong hi tuh gup tuh sagi cheh ahin, bong jong hi 50,000 val lang chu ahin, abon bon hin lakh ijat tabang hi anchang ho pumpum hin akisubei jou dem na gel dan a dihchan hijongle? Keiman kagel dan hin, dangka lakh 7 tabang hinte tin kagel e, maximum a sei dingin. Kipa um e, ilhang u neocha, ilhang u a dinga khu jong hi len behseh lou hen lakh 7 ho tabang ibol doh u kipa um in. Ahile tu chunga, houbung hi mi hi in ho hi ijat tabang hi ding dan ham? Hilai, houbung hi tu le tu hin in 21 ahi. In 21 ahin. Ahile, tu hin hiche lang kihon hon chu hichan chu hisah den kipa um in. Tu hin Jubilee ibol dan ho report chu ngai tauvin. Tu chu Jubilee u hi nangma mu dan a, lolhing nasahna am, ahilouleh lolhing nasahna pen khat hin sei temo. Ka kipah in tu chung Jubilee hi, ang kigon til a pat hin ahen lang ho hin mi hung lou ding tabang na, ahilou a le vannoi natna coronavirus jeh a jong hi mi hi alung, ipi ti seidam, alung kihoh thei lou tampi ana um in ahinlah, Chahsat jong 16 March ni a, isopi hovin ana hal hah jeh hin lhang sung hi hatah in ana ngoi in ahi. Hiche jeh hin, mi hung thei lou ding hitam, ahilou le kibol jong le hitabang hichan gei a lolhing lou dam ti hi mi jouse kingaito na ahi. Ahinlah, Ipi hile, akin adong ho hi loupi tah in gong phat phat leu hin Pathen lampi hin gong nante tia committee in ahung kigel toh lhon in chun hall hi mi 700 800 kat dingin adung hi feet 100 in kahin bol uvin. Avai hi feet 50 in kahin bol uvin. Hichea chu mi 600 700 atou jongle nava athat dinga kahin bol u toh lhon hin, keihon kan calculation a kabol dan ma hi mi 600 tobang hung doh inte ti ahi. Ahinla, gel keiho gon sanga 103 tobanga tama ahung doh na hi, aloupi dehset in, tuchung program ho hi alolhing dehset e ti hi, kamudoh dol ahin. Chu kalval in jong adeh in tuchung i program ho anopna le alolhinna hi, Jubilee Choir, amahon praise and worship hihen lang, lam hihen lang, ahilou a le la hijongle ngaitah tah eisahpi ho jal u hin, tuchung Jubilee ho hi alolhing in anom chom e ti chu, kahin phondoh ahi. Kipa umin, nakipana ho, alolhinna ho nasei hin, tuhin ahile, tuchung ithilbol nauva hi, Pathen in damna eipeh uva le 2046 le centenary imu diu ahin. Hichun, tun, hi tuchung ithilbol nauva hin hiche vang hi ahoimo jep in, ahoimo khon teng um le, hiti hin kibol le phante nati hi nageldoh, nasei nom um am? Tuchung hin ahoimo, aphamo chu aumpoi kati nom e. Ajeh chu houbung neo khat mi themcha kheh a dingin, hichan gei iboldoh jong hi, ahoi lheh in pha kasah lheh e ahinla, ken kaphamo kasah hi amun ajang in jong atoh lou jeh hin tin na. Ground hi aneo jep in. Hijeh hin, hall akisah le, avel a camp akisah le, hiche nom ahin ahinla, ground aneo jep jeh hin, amun a, ipi ham Kola office tobang ding, hiti ho hi um thei lou jeh hin amun aneo jep jeh hin hiche lai lhasam kasah in, ahinla Pathen in phasah le, kum 100 lhinna centenary teng le vang hin, khosunga haosa lang ho hin tin, khocheng mi ho hin tin, government a kon henlang ipi hijongle, ground ho hi anilitna, tuchung sanga ahoi jo le pha jo le nom jo a kimanchah diu jong hi kakinem e. Kipa umin, Southim jong kihou hon tan, nang jong chamkim tah in nahin sei tan. 2046 kiti hi, eiho hi kum 40 vel chu hitauvin. Mu thei jong ahin, mu mo thei jong ahin na, sei thei jong chu ahi deh poi. Hijongle, tuchung ithilbol ho min jong lolhing sah in, min jong akipah in, eiho jong ikipah uvin, igel sang jong alolhing in, Pathen eimapui nau jong hin tin. Ahin, tunia hiche ikihoulimna ho hi, eiho, ichate ho ichan gei ahin vet thei dinga chu isei u ahi jeh in. Centenary ahi, tua hung khanglen ding chate ho hin, itobang dol a ahin bol uva ahilou le, lolhing tah a ahin boldoh theina diuva hi, chang khat chang ni hijongle nangin, vailhahna tilkhouna hin seipeh le chun kadei e. Tunia, keiho khanga Platinum Jubilee tohgon kahin nei uva hichan gei kageina ban uva hin mailama khangthah te hon Centenary ahin vailhun diu, ahilou a le kin gon ahin neina diuva hin, ipi hile, khosung houbung sunga hin kilungto ngaiyin, tahsa lam henlang lhagao lam hijongle, lungnenga tomngai angaiyin, hijeh chun, tua patna keihon jong Centenary hi kahin mu jou maithei u, kahin mu jou talou maithei u ahi. Hijongle kahin mu jongle Pathen phatsah hin tin, kahin mu jou talou uva jongle, tuni nikho sanga hi thupi jo le, hoi jo le, lolhing jo le, mi tam jo a, Chassad area guhkiu hilou a, mun chom chom a sopi u le nao, numei king nei ho henlang, akichoudoh ho henlang, achuti lou a le, Kuki a dinga, hetthei official mi tampi, tu chunga sanga akisuhto tamjoh na dinga hi tohgon lunggel ahin nei diu hi kadeisah in, hiche jouse aguilhun theina dinga chu ipi hile, Pathen lama jong, lhagao lama jong, tahsa lama jong, nitin hinkho mandan kicheh tah a nei a, ahilou a le lungnenga, ponpan tah a pan ding hi, khangthah te ho, kahin tilkhouna nompen ahi. Kakipah e, ken jong tuni in, chate ho ahilou le centenary chunga kigotna ding ahin, kalunggel neokhat kaseidoh nomin. Tu chunga hi Platinum Jubilee a hi, vohcha gup le bong ni igon u ahin, kithat chai kei hijongle, centenary teng le vang vohcha 100 tha ding. Hall jong avai hi feet 100 beh hi ding, adung hi feet 200 beh hita ding. Ti ho hi, khantou dungjui le aphat dungjui a chate hon hichan geiya loupi dinga ahin gon diu pa hi kadeisahna khat hin tin. Hijeh chun tuni kikhen ni jingkah jong ahitan, pam langa jong akho kho jon dingin gari hong tamtah aging tan, Chairman pu toh tuchung Jubilee host of kibolna chungchanga report chomcha ini ngainau chan chun tin kakipah e. Kakipah e kei jong. Tuchunga hin, hiti hin thudoh neocha cha chu hung kibol in, adang jouse hi chamkim kei hijongle tamtah chu hung kibol tan. Khosunga kona Jubilee kimu toh kilhon in akichoudoh ho kikouvin. Akichoudoh ho hi dohna chu kinei naipon, tua hi chilanga, kavei langa ding hi Pa Doulet Kipgen ahin, hijeh chun ama hi thudoh chomcha kanei ding hin tin, Pa Doulet nang hi tuchung Jubilee a nahung hi hoilai muna pana nahung kipatna nahung ham? New Boljang a pana kahung. Lamka New Boljang a pana kahung. Lamka New Boljang a pana nahung hin kipa min ahile, tuchung hiche lai khomun hi nang hin itih kum a chu nani dalhah hitam nagel dan a? Kahet lou hi la, akum ho hi ken kahet thei tahi an. Hijongle, akum chu hetchet hijongle itih dung, kum ijat ho tobang ache tadem? Kum 10 ho hi che tadem. Oh, kum 10 ho tobang sot behseh pou lai in na. Ahile nang hi, hiche lai khomun a hin nani pen ham, ahilouleh mun chom a nani pen a na, nalet nunga lai nani chen lut u ham? Mun chom a kani pen hi a, kei hi, kalet nunga, hiche lai a hi, ima chu hi kihi ta hijongle, golhang in kho ni kimang a, lai mun a ji hung kinei, kachate jouse jong hiche va hi peng a na. Khat le le Lamka langa peng a, bon chikei a la hi adang jouse peng ahin. Chua hi iti ham, nam le nam kikah boina jal a chu, iti ham, hiche gam a imun nam pon te tani kidalha na. Ani kivah doh ahitan. Tua hi tabang phat ni hung hun kila kei jong kakipah behseh in ho jal jong Pathen kathangvah in. Hiche kultuh hi ken kangailu mong mong in. Ken jong kangailun, kaji kachan jong ngailun langa peng khu he sese hin. Ahelou ho chu ahelou ho ta, he sese vang kultuh hi ngailu jou kei uvin na. Hiche chun, kei jong kangailut nau hi chapang ho le kajinu ho ngailutna hi tabang a ngailut ham kathei pon, kei vang chu nai la. Agam jong kangai in, ami jong kangai in, athing le asong jong, avadung ho gei in kangai in na. Hiche chun, Lamka langa tong kam vangin, iti ham vayal nunga salei sa ho tong kamu phat jongle kultuh kageldoh in, thingphung hoi, songphung hoi kamu jongle kultuh lang kageldoh in na. Kangailutna hi amang thei hih in, tuni chan gei hin. Kangailutna chu kabol ta thei pen chu keiman. Bol ding dang kabol thei hin. Pu Jamlun hung chu kultuh haosapa, Pu Jamlun hung chun. Ken kakouvin ka an kaneh khompi in. Kangailut pen hi chun ken jong kaji kacha ang kadalhan Pu Jamlun kalum khom. Kakihou khom a kei hon in na. Hichan chu kasei nom in tin sei sei lang, sei ding tamtah um in phat jong hom thom tan na. Kasei nom chan chu tante, kipah e. Kipah in tuhin, kajet langa ding, Pa Kakam hi, hin dong inge kating. Pa Kakam hi, tutua hi, hoiya nachen hitam? Nai je se chu. Tutua kachenna hi, Moreh Chavangphai a um kahi. Moreh Chavangphai ahin, ahile tu chunga hi, nangho insung mi hi, mi ijat tabang Jubilee manga hi nahung uvem? Tu chung hin, mi nga kahung uve. Alenpen pa toh, aneopen teni kahin kipui in, kajinu toh kahung uve. Mi nga nahung uvin kipah lheh jengin, Moreh Chavangphai a pat a hi kultuh hi nikhat na nahung lhun jou nam? Kahung lhun jou lou ding jeh uvin, cinema kahung gih pauvin. Ajingin Moreh, kultuh kahung lhung uve. Ahile kipah umin, nang hin, hiche lai kultuh mun hi itih kum a nani dalhah hitam? 97 kum a chu kana dalhah e. 97 ahile, 2007 kum 20 lhing ding chu hitan na, 20 vang chu lhing ding pou lai intin hijongle, tuhin kultuh hi nadalhah a pat a na. 2007 kum ahi bou. Kultuh nadalhah a pat a tu nahung pa hi na. kho ho hi abep bep ni hi am ahilou, ichan gei a kikhel am? Kultuh vang chu, keiho um lai toh akibang tapon, akiha khel ana kikhel e. Tu idin nau chunglang jouse jong hi ana um tahih in na. Lampi ho jong akilou tahih in. Kahung niu chun kei jong kalung amang jel in. Hiche lang noi langa hin kahung uva ahile, Songkang langa kileng lha ding tamtah chu kalung gel in um e. Kei chun lampi hilai a solam hi kane thei lou ahin na. Hijeh chun la kho vang chu ha khel in kikhel e. Masanga chu hiche chung dunga hin ni um a na. 96 a conference ipu vang chu ho gollhang lai tah hin camp jong khu chi mol langa kisa a na. Hilai dong mi dimset hi atahbeh ahin. Hiche lai jong hi tuchung Jubilee ding jeh a haosa hon ahin suhtheng u le hung pha jeh mi ahin. Mi hi lhom lheh jing a chu tulai dong khul khul kom ahitan. Nasei chu adih in. Lunghel jong um intin, lhisun um jong um ding ahin. Ahile tuchunga keihon Jubilee mang dinga kahin kou uva hi, nangho jong nathanop nakipa jeh uva chu na. Gamla tah hihen lang boi lheh jong chun nahung u ahin, hijeh chun tuchung Jubilee hung u hi, Jubilee Committee hon kipana jal a thil khat beh napeh u umlou ham? Thil hi, kei hi an mehon kahi jeh hin, thil chu eipeh uvin, kei vang chun kala hih in na, kachapa vang chun agala e. Ti. Ipi napeh u ham? Ipeh u jong chu kathei lou chu kei tua hi. Pon khat, thangnang pon khat napeh u ahin na, kipa um hin. Ichennau kikah hi agamla in, tuchu nahung hahsa lheh jing hijongle, nachenna lui kho khat nahi jeh in khonung khoma la hin, centenary hen lang khosunga hin khopi thil khat um hen lang hile, nahung kiminpha hen lang hile, nahung jou kit ding hinam ahile, tuchung Jubilee kahung hi, achaina dia kahung ahitai nati am? Ani kidam a hile, hung kit nalou ding ham. Adihtah vang chu kisei thei lou hin na. Ani kidam a le, hung kit nante ti chu kasei nom e. Ahile, Kultu i um lai uva chun nang jong, hitobang chun nomtah in kho naman uvin, gollhang hin kho namang khom uvin. Tu naumna hi, ipi nabol a, ji le chate toh nakivah a? Tu hin bol ding dang vang chu kahepon mo le, chu bol ding chu tam nante jongle, kei in kabol pen chu ahile, mistri na katoh a, kaji kacha kavah ahi. Henge ahile, kipa um in, nang jong ngailutna neitah a gamla tah a kona nahung hin, ken jong kipa thu kahin sei in tuin, Pa Doulet chomkhat hin dong kit ing katin. Nang hin hiche lai mun a hi ji nana nei ham ahilouleh mun dang a nana nei ham? Hiche lai mun a hi kana nei. Ahile, hiche lai mun a chu jou in chate u seng, hilai mun a ana peng e nati in, cha hi hiche lai mun a ijat tobang nana nei lhon am? Hiche lai mun a hi cha hi nga, nga kana nei. Nga na. Cha nga tobang nana nei lhon in kipa um in. Ahile, tu chunga Jubilee a nahung na ahi, Jubilee hi nom nasah ham, ahilouleh, ipi ham, akibol ho hi nagel sanga nom mo jo am? Akibol jouse kagel sangin nom kasa jou kei in kakipah e. Ahile, Jubilee ni jousen anom e, ahoi e, apha e tin na. Hijongle nangin jou a nasei dan chu igel ahile, nalungthim hi ipi ham, phat chesa tamtah nageldoh a na, napuldouna jong aumin. Jubilee a hi nakipah jeng am ahilouleh, gol le pai ho chen, thil tamtah nageldoh jeh a hi, ipi ham nalungthim hi kipana ho jong, vat nasahna jong um am? Kipana ho hi vat kasa hi achomkim kasa thou e. Nom in ahile na. Kipana igol imu kha lou jouse jong kimuna gam jong hung kimu na. A Jubilee jong pilhing sel in lolhing tan na ho. Hiche khosunga hung khangthah na. Kiti tadin le na ho Thangbem ho, na ho. Pagin ho, Thangchun ho jong man, simthei um tahtah na, nahung doh nai le, nahung kisim doh nai le, kultu hi Pathen phattheibohna vang hoitah na chang e ti kagel e. Ahile, nang jong kultu gam a hi hung nungchen kit talou ding nahin na. Hijeh chun, kultu gam a hi hung nungchen kit jou lou ding nahi tah jeh chun, kultu gam hi nalhah lal na pen na, hung in kit jong nahung talou ding ahi jeh chun, kultu gam a hi nadalhah lal pen ahilou, nageldoh jing pen, ipi a hi kultu gam hi nadalhah lal a, nageldoh jing pen ham? Ipi pen tah chu naum lai a, ipi nabol ahilou, ipi songga ham, ipi thingga ham, sa ham, nga ham na, lou lhomun ham na, ti neocha khen sei ti mo. Chicken kultu gam hi varung chi toh, thang le pilbol, lou lho, iji cha toh, lungmong sela kitu, lung kitu ta vai kun na chu. Tuhin kanung ngaichat ahi vang tua hi. Tonsung bazar sunga kium kihita jeh chun tabang hi akimu jou tahin. Hiche hi kangaichat kati chule mihon einuisat jiuvin. Ahivang ken hitabang hinkho chu tua hi kanung ngaichat ahi. Kipa umin, jeh chun nang jong tu chunga thanom tah nahung bangin nang hi insunga nachang keiya nahung ahin na. Phat dang dang le khocheng lui khat hina a, kholang houbung lang min phatna nahin nei a le, na insung toh kimkei in hung theina ding hin ngaito nang. Na inchenna Pathen in, na hilai mun dalha jongle chun nachenna muna damna kipana hinkho phatthei inchenna naboh tahen ti chu keima kahin seinom e, kakipah e. Kakipah e. Kipa umin, kei kahile, kamin hi Maxi Minthang ahin. Tuchung hall ho decoration ho ahin, camp ho ahin. Hiche laiya hi kei hetna tile, imacha kanei lou vang chun kei thepna, hetna jal a chu, ahitia hi hung kibol ahin. Lamkai dang dang hon, kipa thu abeh beh in thil tamtah chu asei tan. Hijongle avel a kahin seidoh nom chu, alhangpi a ei design ahin, ei bol hi, ei lunggel hijongle, kithopi ho hi kaphongdoh nom in. Hitabang a kiboldohna hi, ageldoh in, agongdoh pan, aseidoh pan, atong ding umlou a le, kanlou ahi jeh in, tu chungin, kithopi ho hi kaphondoh nom in. Adih in, Molvailup nungah gollhang ho hi, nini jen in kithopi uvin hiche ahoina thei chan in, decoration ho hi eibolpeh uvin, isei bang, igel bangin kaboldoh uvin, hall ho jong hi, lungngaito bangin akisadoh in ahi a le. Amaho chunga hi, kipa thu seijou lou. Atumbeh a kahin seinom jeh a chu chomcha, silai muna hi, amaho chu kahin phondoh nom ahiuvin. Pan aha lah lheh jing uvin, thil ijakai neo neo jong hi amahon ahin pohdoh uva, hiche Kultu Platinum Jubilee, 75 Platinum Jubilee lolhinna dinga hi, amaho jong pan ala uve ti chu chomcha kahin sei ahin, kakipah in amaho chunga, lhasetna moisetna ahilou a le seikhel, min ahetthem lou jeh a thil tamtah jong um maithei in tin chu chu, ina kihetthem uva, tunia hiche mangcha hi kipa thu sangtah kahin phon ahi, kakipah e. Jubilee date 12 ni in lhunkim ani hi in, tuni hi 15 ni kikhen ni ahitan, mi tamtah lhangsunga konin houbung ko tobang ahung uvin, tuni hi kikhen nikho hitoh kilhon a amaho hi in lam cheh jon dinga kigong ahitauvin. Chalsat houbung ahin, abana Maokot houbung ahin, camp ho jong hi aphal thei lheh jeng uvin, jingkah a camp ho akihedoh uvin. Tua hi Maokot jong hi tun kipatdoh jongle nilhah pung ni pung thum langa lhung diu, hilanga kimu amang lang peh hu nalai ahin, hitia kho vel diu, hilanga lampi chelou, hilang peh ho che diu ahi nalai in. Hijeh chun, igel lai le lunghal jong um lheh jengin, hijongle Pathen in damna phat phaipeh u le, 2046 centenary teng le, hiche sanga hoijo le phajo a loupi jo a kimuto kit ding hi kinepna ahin, tua hi mipite ho hi, a in jon dinga kigot lai tau hite.